hadirat Allah Subhanahu wa Taala, dengan maunah Allah, dengan maghfirah dari Allah yang terus-menerus diberikan oleh Allah Taala kepada geutanyoe hamba yang mantong diberikan kesempatan oleh Allah untuk berbuat kebajikan, maka selalu saja ada jalan keluarnya. Artinya, di saat Allah Taala neurencanakan, neuberikan nyang göt lé Allah kepada hamba nyang mantong neubri göt, neupeugöt lé Allah, maka kepada hamba nyan akan Allah Taala mudahkan untuk memahami agama, baik dengan cara bermacam-macam cara, termasuk lagée nyang na bak geutanyoe malam nyoe. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa saja yang masih Allah Taala iradahkan dalam kebajikan, artinya geutanyoe nyoe mantong neucalon lé Allah Taala menjadi manusia yang mendapatkan ridha. Geuneuk bri geutanyoe lé Allah Taala jeuet kepada hamba yang mulia, hamba yang saidah, bukan yang syakawah, hamba yang masih diizinkan oleh Allah Taala untuk dirindukan oleh syurga. Maka kepada ureuëng nyang mantong roh nan bak nan syurga, ureuëng nyan inoe donya han jiôh ngon iéleumé agama. Meunyoe tanyoe hana item toe lé ngon iéleumé beurangkasoe, nyan berarti seucara aturan droe nan geutanyoe ka meuli, ka meuhapus bak pintoe syurga. Nauzubillah. Maka singkat cerita meunoe ju. Nyoe geutanyoe nyang duek-duek malam nyoe, geutanyoe hamba-hamba Allah Taala nyang na lam donya nyoe. Göt geutanyoe mantong pun hana ilée bak Allah. Tanyoe tapeugah droe teugöt bak Allah Taala, göt pun han. Tajak beurangkaho teutap meusapat keudeh bak uroe kiamat. Taduek beurangkapat teumpat singoh meuyakan lam syeuruga lam nuraka. Inoe lam donya nyoe duek siat sapo. Tatem ngon han tatem teutap lé geutanyoe geupuwoe lé Allah. Karena nyan janji. Maka meunyoe teukeudi taneuk ngieng lé geutanyoe göt ngon hana, alamat nyang Nabi peugah, ureuëng nyang hadir dalam majlis ilmu, faiza asya, asya saida. Orang yang selalu hadir bak majlis ilmu, keujeuet ho milée. Pokok jih tanyoe ék tajak. Roh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet. Nyan meunyoe udeb lam donya nyoe ka teuntée udeb nyang bahagia. Kiban nyang geukheun udeb bahagia? Bahagia nyan kon bak gamba, bak jiwa. Sabab beurangkaban hi tanyoe kaya, meunyoe Allah Taala hana neubri lé rasa bahagia nyan, hana neupeuduek lé rahah lé Allah, keuluasan dalam jiwa, teutap adak beurangkaban mewah udeb donya, geutanyoe dalam keuadaan tidak bahagia. Tanda ureuëng lam donya nyoe göt uroe kiamat, inoe donya kon ju ka göt. Nyang bék peugah-peugah teungoh até maté taeu. Ha, teungoh uroe até ka maté, pat soe jak ka turi seulamat iman ngon hana. Adak itu teungku-teungku that ka hana teuntée tamong syeuruga, mai gata-gata nyang hana seumayang teuntée tamong syeuruga. Nyan meunyoe tapupap haba. Artinya Nabi nyang peugah pakon tanyoe hana aman até lé. Nabi geupeugah pembelaan, nyang berhak terbela, nyang hana bela, hana bela memang. Tapi na ureuëng uroe nyoe ya teuh reumbah icok keusimpulan. Hebat. Na geutreun Jibrail kadang malam baroe likot moh jih. Makanya uroe nyoe, nyoe tanyoe nyang muda-muda, nyoe meu'ah malam nyoe. Ha, pakon lé Alia bang Pantrok lengkap brigade, sabai Langkawi. Nyang pat laén hana meunoe-meunoe. Ha, sabab nyan malam nyoe lôn peugah haba gampông, Abu. Ha, peugah haba ngon ureueng gampông payah lagèe meutuléh. Hanjeuet poh-poh sampéng hampông. Ha, payah peugah lagèe garéh. Ha. Hai mungken meunyan awak lawét-lawét nyoe na nyang hana meuturi teulop. Tetapi meunyoe ngon ureueng nyoe nyang ka tuha-tuha, roh lôn jeuet. Ureueng yub prit meu'en poli na yub bak lupée. Ha, tanyong bak awak nyoe bunoe pat kapreh. Bak biasa dia. Ha, berarti nyan awai-awai. Ha, jadi malam nyoe tapeugah haba lagèe na. Ha, dan nyoe mantong Abu pi Abu dang-dang neuwoe niat istirahat. Ha, berarti lôn malam nyoe ikut sidang skripsi dia. Abu. Nyoe malam nyoe ikut sidang skripsi. Mi awak kuliah malam nyoe, ha, sidang proposal lôn. Insya Allah Taala, teungku-teungku ban bantu. Selama geutanyoe mantong roh lam kawan nyang Nabi peugah, artinya kawan gét. Tugas Rasulullah basyira wa nadhira. Tugas inti Rasulullah amar ma'ruf nahi mungkar. Dalam amar ma'ruf nahi mungkar geukheun basyira wa nadhira dalam bahasa yang lain. Meunyoe amar, nyan basyir. Meunyoe nazir, nyan mungkar. Kiban cara taturi basyira wa nadhira ngon ileumèe. Maka lé ureueng nyang jak beuet, han rugoe ureueng nyan lam donya. Ureueng jak beuet hana rugoe. Ureueng peutimang ureueng jak beuet hana rugoe, ureueng dukung ureueng jak beuet hana rugoe. Karena bandum nyan mantong roh dalam kategori wasiat Rasulullah. Nabi neuwasiet bunoe tanyoe peuet macam. Meunyoe hana malém beutatem jak beuet. Hana item ék dan hana item jeuet bak tabeuet geuyue jak deungoe beuet. Jak-jak bak majlis taklim. Han ék tareumpok beuet, han tareumpok jak deungoe. Pakon han tareumpok jak deungoe? Karena tanyoe na masalah droe teuh. Masalah nyan sesuai dengan aturan syariat. Karena mandum ka lheueh na dalam geunaréh, seulama mantong dalam garéh agama hana peue-peue. Sabab adak jameun-jameun bak masa Rasulullah han saban mandum. Kon lagée Abu Bakar mandum masa Rasulullah, kon lagée Saidina Umar mandum, kon lagée Saidina Utsman mandum, kon lagée Bilal bin Rabah mandum, kon lagée Saidina Ali mandum, kon lagée Khalid bin Walid mandum. Kon lagée Mus'ab mandum. Teutapi ureuëng-ureuëng nyang na bak masa Rasulullah, na nyang lagée masa tanyoe cit. Artinya ureuëng nyang jiôh deungon teumpat iéleumé. Neubeudôh jiôh-jiôh neujak meurumpok ngon Rasulullah. Neujak lakée naseuhat bak Nabi, peue teuma neupeugah lé ureuëng nyan, "Ya Rasul, neubri naseuhat keu lôn sikrek. Ata nyang droeneuh peugah uroe nyoe, ya Rasulullah, bék lé payah lôn teumanyong bak ureuëng laén." Peue teuma nyang payah lôn peubuet, ya Rasulullah? Neubi sikrek naseuhat keu lôn, beuseb ngon sikrek nyan ilôn. Bék lé payah lôn tanyong bak ureuëng laén, takot-takot, ya Rasulullah, hana lôn tuoh deungoe, ataupun hana lôn kok teumanyong. Gampông lôn, ya Rasulullah, pat lam gampông Badui jih. Neujaweueb lé Rasulullah, "Qul, katakan olehmu, amantu billah, berimanlah kamu kepada Allah. Wastaqim, fastaqim, setelah kamu beriman, jalani sesuai dengan aturan yang ka lheueh droeneuh imani." Artinya nyoe muhibah, bék roh geutanyoe ureuëng peusalah nyoe peusalah jih. Hana beutôi meunoe, hana beutôi meudeh. Na ureuëng nyang di ateueh nyoe. Artinya ada tingkatan-tingkatan. Lé geutanyoe nyang bak malam nyoe na nyang aliman kadang, na nyang muta'aliman, na nyang sami'an, na nyang muhibban. Teukeudi meunyoe meuninggai teuh bak tajak deungoe-deungoe beuet. Ureuëng nyang hadir bak majlis ilmi, "Wa iza mata, mata syahida," meunyoe maté bak tajak jak deungoe beuet, tanyoe mantong roh lam kawan ureuëng jak beuet. "Wa iza mata, mata syahida," meunyoe maté syahid, neupeugah lé Rasulullah. Bak beuet nyang na, nyang neupeugah lé Nabi. Pakon ilée beuet aju-aju? Soe-soe nyang peugah, "Jak beuet, jak beuet, jak beuet." Hai Teungku meutuah, malam nyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi. Bék roh geutanyoe ureuëng peumaté aturan Rasulullah. Makna jih beuet, i Nabi ka lheueh neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Tugas lôn dalam dunia nyoe, lôn peubeuet ureuëng droeneuh. Kan hana geupakat jak ceumatok lé Rasulullah. Até geutanyong lé ureuëng, "Soe droeneuh Rasulullah?" "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn nyoe, Allah mengutuskan daku sebagai pengajar. Lôn nyoe, ureuëng seumeubeuet, neupeugah lé Rasulullah. Tugaih lôn, lôn peubeuet ureuëng droeneuh. Peue teuma nyang buet droeneuh, neujak keunoe ngat lôn peubeuet masalah droeneuh. Jak beuet. Jak u blang, na brat, na beuet. Artinya ada ilmu yang membicarakan itu. Oleh karena nyan bak malam nyoe, alhamdulillah, dengan rahmat Allah yang maha luas, keampunan Allah Taala yang sangat sempurna. Akhirnya, geutanyoe malam nyoe mandum, khususnya masyarakat yang na di Desa Lamkawe, Kuban Tanjung, secara umumnya yang na keunoe malam nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe dan khususnya panitia yang peugét acara malam nyoe, serta para tokoh-tokoh masyarakat bandum yang roh dalam donatur ataupun simpatisan kita pada malam hari ini secara tidak langsung berdiri pada mengamalkan ayat Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi." Nyoe geutanyoe nyoe panitia agama. Panitia dakwah, panitia tabligh adalah panitia agama. Dasar agama melalui dakwah. Artinya peugah-peugah. Peue nyang tapeugah? Amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar itu adalah singkatan yang berjalan dalam Islam. Acara malam nyoe acara maulidan. Geutanyoe memperingati Maulid Nabi bak meutuléh dikeue. Peue makna peugét maulid? Kita ingin memaulidkan kembali putra yang termaulidkan di ateueh kelahiran Baginda Nabi Muhammad. Nah, tujuan. Peue teuma acara malam nyoe, peugét maulid. Peue maksud droeneuh peugét maulid? Taneuk ngieng lé geutanyoe ét malam nyoe, ét na ka lahé dalam buet geutanyoe, ét na lahé dalam tutoe tanyoe, ét na ka lahé dalam kehidupan geutanyoe nyang ka lheueh neupeulahé lé Allah melalui lahé Rasulullah. Bék peugét maulud igoe, peugét maulud lé tanyoe. Maulud keudroe, tanyoe keudroe. Tanyoe tapike peugét maulid meunan-meunan laju. Kon, Bu. Secara kebenarannya, secara hakul yakin, kita mengakui Muhammad itu adalah nabi tanyoe. Pakon neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah? Na hikmah. Peue hikmah? Ada aturan yang Allah Taala neupeulahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lheueh lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée. Ureuëng peugét maulid geuseumayang hana. Nyang droeneuh kubé buah hana neupatéh lahé Nabi. Nyang gata tapeugah. Meunyoe tanyoe tapatéh na lahé Nabi, roh tanyoe malam nyoe ureuëng peugét acara, lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée. Lahé Nabi Muhammad, lahé peraturan kebenaran, lahé peraturan nyang salah. Nyang salah neupeusalah lé Rasulullah. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé nyang haleue, lahé nyang hareuem. Karena tugas Nabi membenarkan yang benar, menyalahkan yang salah, menghalalkan yang dihalalkan oleh Allah, dan mengharamkan yang geupeuhareuem lé Allah. Nyan tugas Rasulullah. Meunyoe geutanyoe malam nyoe mantong tapeugah droe keu umat Nabi Muhammad, tapi lam buet geutanyoe balot-balot haleue ngon hareuem. Nyan bah tanyong balek malam nyoe. Tanyong balek. Nyoe tanyoe na tameuiman ngon Nabi? Oh nyoe, alhamdulillah lôn mantong umat Nabi Muhammad. Beutôi-beutôi lôn nyoe hamba Allah. Meunyoe beutôi alhamdulillah, berarti na masalah bak geutanyoe. Peue masalah? Pakon geutanyoe gohlom mampu menjalankan sesuai dengan ata nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, sehingga kesempurnaan Islam bak geutanyoe hana berjalan. Pakon hana jalan Islam bak geutanyoe lagée aturan, lagée wasiat Rasulullah? Dikarenakan kita masih bersekutu dengan syaitan. Pakon sampai dirumpok lé Iblih? Karena geutanyoe han tatem mat benteng, han tatem pageue droe deungon benteng Allah. Nyang ka lheueh geukeubah keupada geutanyoe meulalui Rasulullah. Toh benteng Iblih keu geutanyoe? Meunyoe inoe donya seumbahyang lima watée, singoh uroe kiamat, seumbahyang nyan akan dipageue geutanyoe daripada apui nuraka. Meunan cit amal-amal keubaikan nyang laén. Geutanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh neupeulahé, nyoe hareuem, nyoe haleue. Nyang haleue, haleue, nyang hareuem, hareuem. Nyang toh nyang hareuem, nyang haleue, nyang kon haleue nyata nyan hareuem. Wa ma bainahuma amrun mutasyabihat. Antara haleue ngon hareuem geukheun syubhat. Na meuhi keu jeuet, na meuhi keu hana jeuet. Kiban tajok keusimpulan mata syubhat nyan, idza ta'arada halal wal haram, qudimatil haram. Meunan aturan droe. Meunyoe bak saboh beunda na hi haleue ngon hareuem, hareuem pih nyoe, haleue pih nyoe. Hai tapeugah haleue, hi haleue. Dan tapeugah hareuem, na beuntuk-beuntuk nyang hareuem. Nyan nyang gét pakiban. Cok keusimpulan tanyan hareuem ju keudeh. Karena nyan ihtiyat. Putra ihtiyat, ja'lul mutawahhim muhaqqaqan. Yang belum pasti kita pastikan, karena hareuem leubeh brat daripada haleue. Meunyoe haleue ka jeuet, meunyoe hareuem bagi. Meunyoe geutanyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi, bék lé tapeumeuri teungku nyang jeuet keu weueh Rasulullah dalam udeb tanyoe. Bék lé na bak geutanyoe ilah daya syedara meutuwah. Adak ban barangkaban geutanyoe wajéb tapaksa droe. Nyang memang ata nyan han jeuet bak Rasulullah, keupeue sit tapeujeuet-peujeuet lé geutanyoe? Nabi ka lheueh geupeugah ata nyan hareuem, bék tacok nyan. Meunyoe nyang namanya hareuem, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Saboh tugoe ie tajieb ngon ata hareuem. Saboh titék ie jeuet dari ata hareuem. Itamong lam tuboh tanyoe, nuraka leubeh jeulaih keu geutanyoe. Neuraka uroe kiamat leubeh pantas keupada geutanyoe. Nyoe seumoga nyang muda-muda, meunan cit geutanyoe nyang tuha-tuha, bék tapeujeulaih-jeulaih that bahasa lé. Hana mangat. Rayeuk-rayeuk geutanyoe, warah-warah teumeunteuk. Kan hana lam kawan nyoe awak teubiet rumoh sakét jiwa kah? Nyan na lam mat-mat surat kuneng nyang berarti laén lom jeulaih tapeugah haba. Meunyoe memang ata nyan han jeuet, barangkasoe han jeuet. Meunyoe ata nyan jeuet, barangkasoe jeuet. Putra lé Abiya neupeugah, na teupeue keu droeneuh lôn. Lôn yakin droeneuh nyang lôn peugah nyoe na teupeue, bék neuyue peujeulaih. Hana mangat. Ideungoe lé aneuk miet teuh, ideungoe lé aneuk keumuen teuh. Ideungoe lé aneuk manyak nyang cék-cék mantong. Nyan rhot marwah teudeungoe. Tanyoe tapeubuet salah, iteupeue lé ahli keuluwarga, lé aneuk teuh, leubeh-leubeh darah droe teuh, nyan akan membawa kepada kehancuran mental. Mulai malam nyoe taci, nyang göt bak göt, nyang hana göt tausahakan tapeujôh. Meunyoe memang gara-gara HP nyan geutanyoe rhot lam buet brôk, wajéb peubloe HP. Bék pakai HP lé beukon. Siat. Daripada rhot meudownload data-data thot. Nyan ka muphom, bék lé tapeujeulah lagèe nyan. Ha, awak nyoe luwa ka ikhém, berarti ka muphom. Ha, ta'zim wa ikraman. Ha. Yang pertama, kepada Yang Mulia Abu Rohani geutanyoe bersama, walaupun Abu dalam keadaan kurang sehat, tetap na hadir bak acara tanyoe malam nyoe. Ini adalah kehormatan yang luar biasa. Yang pertama kepada lôn selaku cot, kon cuco, cot. Bahkan kadang ticah, ada kala ticong. Meunyoe kheun bahasa jameun, Abu malam nyoe neujak duek dikeue geutanyoe siat. Ha, siat treuk mungken Abu na lakèe izin jak istirahat, karena singoh beungoh Abu na pengajian, na peugah lé ulôn nyoe, pengajian umum bak ulang tahun Abon Sudir, idéh di Biniep ataupun di Pandrah. Abon Sudir yang mempelajari ilmu falak. Nah, biasa na imsakiyah di mantong na beliau. Teungoh beungoh Abu pengajian di Pandrah, teuma neuduek nyoe inoe sajan kawan geutanyoe siat peue. Mak, ayah-ayah bandum, abang-abang, Nyoe malam nyoe Abu hana neupeubeuet geutanyoe ngon beuet, ngon babah, tapi neupeubeuet geutanyoe ngon buet. Sagai-sagai kon Abu neujak ék beuet bak lôn malam nyoe. Kon nyan. Man pakon si Abu neuduek, Abu malam nyoe neuhadirkan diri dalam majlis wasiat Rasulullah. Makna jih peue? Menghadiri majlis ilmu di ateueh wasiat Nabi. Soe nyang peugah-peugah, soe nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Abu neujak kon jak ék beuet, neupeutheun kureueng, nyang kureueng seuhat nyan, neupeuseuhat droe, neujak deungoe. Karena dalam majlis ilmu itu banyak lalu lalang malaikat rahmat. Nyoe peujeuet keu ileumèe keu geutanyoe. Abu neubeudôh neujak duek sajan geutanyoe, pakon geutanyoe óh watèe na beuet i meulasah neujak duek bak beuet. Semoga Allah Ta'ala selalu memberikan kesehatan kepada Abu, beuneubri kemudahan bak neuperjuangkan wasiat Rasulillah. Meunyoe bahasa laén meunoe, na meutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya, Abi Sa'id Al-Khudri selalu saja menyebut, mengucap di saat bertemu dengan ureuëng-ureuëng beuet, beliau adalah sahabat Rasulullah, "Marhaban li wasiati Rasulillah." Selamat datang dalam wasiat Nabi. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng nyang hadir dalam wasiat Rasulullah. Pakon tajak keunoe malam nyoe? Wasiat Nabi. Tanyoe umat Nabi Muhammad. Berarti tanyoe ka lheueh tateurimong wasiat Rasulullah. Baiat tanyoe ngon Rasulullah. Peue baiat selaku umat? Pat nyang na beuet geuyue hadir lé Rasulullah. Tabeudôh tajak. Walaupun nyang seumeubeuet nyan adoe geutanyoe. Walaupun nyang seumeubeuet nyan aneuk keumuen geutanyoe. Walaupun nyang seumeubeuet nyan si aneuk droe teuh. Gobnyan ka geujak u dayah, ayah geuh gampông. Mantong lagèe thot, gobnyan aneuk ka geuwoe dari dayah, ka neuseumeubeuet cem-cem di gampông bak balè. Nyang bèk tapeuyah-yah droe teuh, yah saboh sagoe, malém aneuk teuh beutakuwi. Itu hana taék beuet, bukan hana ék beuet. Kai bang kuseumeubeuet, bang kok ék beuet lé aneuk lôn seumeubeuet. Neupiké droeneuh, bang ka aneuk droe na payah beuet. Meunan lah kira-kira. Han tatem jak beuet meunyoe gohlom jeuet sidroe sa rayeuk. Ingat, ingat lôn. Bak saboh watèe, watèe nyan mantong sehat, Allahummaghfir lahu warhamhu, Abu di Lhok Nibôh. Abu neupeugah haba ngon alumni Dayah Darul Huda, alumni Lhok Nibôh. Watèe nyan Abu mantong sehat, mantong jeuet neumat miet. Sakét ka sakét, tapi na sehat na watèe nyan na padum uroe, neupeugah haba lé Abu, Allahummaghfir lahu warhamhu, dikeue alumni. Maka i kamoe jak dari Samalanga na nyang jak keudéh u Lhok Nibôh karena acara khanduri. Abu neubri wasiat kepada, yang pertama kepada alumni dan kepada mandum santri dan kepada tamu undangan. Peue neukheun lé Abu? Hana panyang uroe nyoe lôn peugah haba. Karena han ék lôn peugah, nyoe sehat geubri lé Allah Taala bacut. Lôn peutrok wasiat Rasulullah bak ureuëng droe sigoe treuk, ata nyang ka lheueh lôn peugah-peugah jameun. Ka treb hana lôn peugah-peugah karena hana sehat. Nyang peurtama nyang lôn neupeugah, Nabi na neupeugah bak geutanyoe, "Tarkul ta'allum min kabair." Meninggalkan perkara menuntut ilmu agama, maka salah satu daripada dosa besar. Salah satu daripada dosa rayeuk, dosa hana jak beuet. Sehingga neukheun lé Abu, ngon hana tabeuet, lahé buet salah. Soe peugah? Nabi cit peugah. Baru neukheun hadis keudua, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Watée hana tabeuet, tanyoe jeuet ureuëng jahé. Watée ka jahé geutanyoe, roh taseumiké nyang tasalah. Pakon salah? Karena jahé. Timbul buet paké deungon agama gara-gara jahé. Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan disebabkan karena kebodohan. Hai tanyoe watée hana tajak beuet ka hana tateupeue sapeue. Baik ya inong ataupun ya agam. Persoalan syariat nyan lagée-lagée asot. Persoalan agama lagée asot. Itanyoe uroe nyoe gadoh peugah-peugah. Pane na pemerintah ipeugah sagai peujalan syariat Islam. Ipeujak tan, neupike lé droe mangat teungku. Peudong syariat beulagée syariat. Meunyoe bit pakat peudong kadang payah muprang balek. Uroe nyoe nyang deuh ureuëng langgar syariat awak hana pakai jilbab. Ureuëng hana jak bak Jumat nyoe hana peulanggaran syariat nyoe. Sabab hana soe peugah-peugah. Nyang hana jak beuet nyoe kon peulanggaran syariat. Padahal dasar terjadi pelanggaran dalam syariat Allah gara-gara tanyoe hana tajak beuet. Berarti meunyoe hana jak beuet desya rayeuk, desya rayeuk nyan hana payah berkekalan. Sigoe tapeubuet desya rayeuk hana tatobat, meunyoe ureuëng agam geukheun pasék. Watée ka pasék peue keujadian? Hanjeuet dong keu wali nikah. Kiban cara tacok keusimpulan, tanyoe ya taneuk dong keu wali nikah aneuk, sedangkan tanyoe hana glah ileumé fardhu ain. Ileumé tastafi nyang teungoh tapeuudeb uroe nyoe beumeunyoe leuru. Artinya ileumé tasawuf, ileumé tauhid, ileumé fiqah. Ét ukuran glah fardhu ain. Glah fardhu ain nyan ét na ukuran glah, han meunyimpang lé tanyoe ngon syariat. Nyan barô geukheun glah. Teuma meunyoe nyan aturan, soe nyang ka glah? Meusidroe tan glah. Abu, lôn peugah nyoe ya bukan tuha, dan seubeutôi jih bukan trok watée istirahat. Dari lôn tinggai jameun di Langkawi thon 2000 meunyoe hana salah. Mantong prang-prang. Nyan até timba kanto polsek. Watée nyan lam konflik, ilôn teungoh kukawe-kawe geubeujih padang lôn nyan. Dudoe peugah lé Abu, tamong dalam dayah. Woe dayah. Lé wei-wei luwa. Nyang jitimbak, nyang ji-GLM kanto polsek watée nyan teungoh meugreb. Inoe lé itu. Akhirnya Abu ka duek nan tuha. Tapi entah meunoe Abu hana neupiyôh seumeubeuet lom. Ya, tamah. Man pakon Abu neuseumeubeuet? Pakon neuseumeubeuet, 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 jiôh-jiôh hana piôh-piôh, hé. Ingat lôn. Peue ingat na neutukur watée nyan lôn. Tiga, oleh almarhum, Allahummaghfir lahu wa yarhamhu, Allahummaghfir lahu warhamhu. Lé Abu di Blang Bladeh, neukheun lé Abu. Meunyoe hana taseumeubeuet, hai aneuk meutuah, tanyoe nyang neubri ileumé di ôk sapo lé Allah, meunyoe hana taseumeubeuet, nyan awai tanyoe tamong neuraka gob. Neukheun lé Abu, "Fawailul lil alim, fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Rawahu Tabrani. Celakalah orang-orang alim, kata Rasulullah. Meunyoe ureuëng alim han geutem peubeuet ureuëng nyang gohlom alim deungon ilmu. Meunyoe ureuëng alim han geutem seumeubeuet, berarti lé ureuëng nyang gohlom jeuet geukira adat nyan jeuet. Seumeubeuet teungku kon sunat, nyang ka jeuet adat neuteunak that di kamoe teutap seumeubeuet. Neubeudôh dong masa neuteunak ureuëng-ureuëng seumeubeuet bak mi, neupike tapiôh. Bahkan lam kawan awak teumeunak nyan, meunyoe raya teumeunak, tamé mi beuraya beutalok teunak jih. Beuraya su mi beuet. Pakon? Jak seumeubeuet wajéb. Meunyoe seumeubeuet hana wajéb, han geuancam lé Rasulullah ngon wailun. Brat buet jak seumeubeuet nyoe. Ureuëng ka lheueh neubeuet, wajéb neuseumeubeuet. Tanyoe nyang gohlom jeuet, wajéb jak beuet. Tantu wajéb mandum. Hai Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn neuangkat lé Allah jeuet keu rasul, tugaih lôn, lôn seumeubeuet. Nyang keujeuet Nabi hana peugah-peugah sapeue, hana neupeugah hék. Lam sakét Rasulullah keuneuk-keuneuk wafeuet mantong neubri wasiat. Mantong neubri wasiat, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Padahai Rasulullah nyan ka leumah-leumah. Ata nyan beujeuet keu meuneuman keupada geutanyoe. Di saat ureuëng além han geutem peugah nyang nyoe, maka ata nyang kon dianggap nyoe. Óh watée ata nyang kon dianggap nyoe lé ureuëng nyang gohlom jeuet bak ata tingkat nyoe, nyoe siapa yang bertanggung jawab? Reuloh agama Allah. Maka lé gurée-gurée tanyoe nyang tuha-tuha, takalon mandum sama. Impui bak jaroe, gobnyan teutap neuduek, meunyo ék neuduek, neuduek, han ék neuduek, sira neuék. Na lôn kalon tiga bu dan nyan abu. Peue nan nyang di Bireuen Cagapu. Abu Tedi. Neupakat jak lé Aba, lé Aba Imudi. Jak saweue Abu Tedi sakét. Allahummaghfir lahu warhamhu. Watée trok keunan u dayah Darul Istiqamah, Abu neuék bak ruang tamu han ék beudôh. Sakét nada. Tapi ék neupeugah haba bacut-bacut. Meunyo duek han ék meukhot-khot. Paih trok Aba keunan u dayah, neupeugah lé ureuëng nyoe na jamé dari Mudi, na Aba Mudi neupeugah. Nyoe tamong u dalam. Kareuna ilôn neupakat jak lé Aba keu tamong. Nyang lôn peugah peue? Abu TB, Abu Kasim TB na seumeubeuet sira neuék. Dewan guru neuék beuet, nyang ilôn lôn ngieng peujuangan. Na dewan guru neuduek inan sampéng Abu. Padahai até neuseumeubeuet hana trang lé neupeugah, kareuna nafah lhok that, leumok that. Lé dewan guru neusimak ata nyang neupeugah lé Abu, ladôm meutateupeue ata putra ka neupeugah. Kareuna ubit that neumusu. Nyang ka neupeugah mantong neuseumeubeuet. Ayah di Caleu. Sakét, impui bak jaroe, kitab neukheun. Pakon meunan? Ureuëng nyang geuteupeue ngon, itanyoe pileuk teuh han tajak u meulakah. Gohlom sakét pruet, barô iweng. Ka tapeugah ciré. Maka cukup meuta-eu akai teuh. Nang ka jeuet han bèrèh-bèrèh donya nyoe. Hana göt donya gara-gara geutanyoe tapeuhina agama. Ad-dinu asasun. Agama pondasi kehidupan. Gadôh pondasi reuloh bangunan. Göt donya meunyo göt agama, reuloh agama pak donya. Nyoe dua lam donya nyoe, nyoe dua lam dalam rasa bahagia pih bacut. Meudadoe gohlom bahagia. Artinya ketenangan baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur nyoe gohlom tareumpok. Maka oleh karena nyan, hai teungku-teungku ban bandum, maka bak malam nyoe sekali lagi tameudoa bak Allah, beuneubri kesehatan ya Allah kepada Abu dan Umi serta keluarga, beuék neupeutimang geutanyoe siat saboh. Ha, Abu teuka leumoh teudat. Bèk enteuk teukeujot teuh lom. Uroe nyoe wasiat-wasiat ureuëng nyang ka meuninggai lawét nyoe barô deungoe-deungoe bak api. Karena na rekaman-rekaman peue pasai na api, keupeue api nyoe. Alhamdulillah ngon na HP lagèe nyoe uroe nyoe tateumpat deungoe keulai. Tarkul ta'allum min kabair. Nyan neupeugah lé Abu di Lhok Nibong. Óh lheueh nyan neupeugah lé Abu di Blang-Blang di, "Fawailul lil alim minal jahil, haitsu la yu'allimuhu." Tanyoe nyang na peureunah tajak u dayah, jeuet taseumeubeuet meubacut, bèk wét-wét teungku. Rayeuk tanggong jaweueb ileumèe deungon Allah singoh, geubri ata nyan keu geutanyoe lé Allah. Geutanyoe nyang gohlom jeuet teuh, nyang beuet cara meudoa. Semoga dengan kehadiran Abu malam nyoe dalam pengajian geutanyoe, neujak duek neupeungon geutanyoe, beujeuet keu ileumèe keu geutanyoe. Abu malam nyoe kon neujak ék beuet hana, gara-gara hana jeuet, kon. Peue cit? Abu menghadiri Nabi neupeugah, "Man kharaja ila talibil ilmi," ataupun ingin memperhatikan ilmu. Nyang malam nyoe Abu neujak simak, lôn putra peugah. Ha, meunyo teukeudi nyang salah na tegur. Yang jelas, "Wa iza mata, mata syahida." Meuninggai teuh bak taék-ék beuet syahid geubri lé Allah. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Andai kata geutanyoe hana meuninggai, akan meureumpok rahmat nyang luar biasa di sisi Allah. Jadi seumoga geutanyoe nyoe beurôh ureuëng nyang meuseutia deungon agama Allah. Peue makna meuseutia deungon agama? Seutia tanyoe deungon ileumèe agama. Seumoga, insya Allah. Terima kasih kepada Teungku Syik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, serta tokoh-tokoh masyarakat, khususnya nyang na di Lam Kawe. Dan kepada panitia, ketua pemuda beserta jajarannya nyang ka tapeugöt acara nibak malam nyoe, bak thon 1445, aduh, 1444 Hijriah. Nibak kali nyoe, seumoga geutanyoe nyoe mandum meurumpok syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn berterima kasih kepada panitia, baik panitia maulid, panitia pengajian malam nyoe tabligh, dan juga panitia aneuk yatim nyang ka tatem meungieng-ngieng baju-baju sapo. Seumoga geutanyoe nyoe bak malam nyoe geuceun nan geutanyoe bacut lé Allah daripada ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Lama sudah kita mengkhianati agama Allah. Meunyoe aneuk yatim hana soe peutimang, ureuëng gasien udeb meunan-meunan, nyan bahaya udeb. Hana hayeue, hana jaminan geutanyoe seulamat ngon taibadat uroe-uroe malam, meunyoe nyoe taabaikan. Adak pih lé geutanyoe jeumot bak masalah laén, tapi na masalah agama tanyoe han tatem lakukan, padahal geutanyoe na keumampuan. Nyan roh geutanyoe ureuëng peuhina aturan Allah. Beureugon-beureugon kadang malam-malam nyang ka u likot hana tasanton aneuk yatim. Malam nyoe ka ikhém ilée siat. Hana le teungku peuet di sagai. Padum droe aneuk yatim pun na peuet. Ramé. Padum droe? Limong droe. Limong droe di sagai. Meunyoe dub noe ramé ureuëng ireumpok deuh, bit-bit geutanyoe. Bit parah. Nyang bék neupeugah hana neuteupeue bi, meunyoe neubi-bi leubeh péng. Nyan bahasa hana meupeue bi, nyan bahasa syirik nyang na dalam hati. Kita tak mengakui nikmat Allah. Malam nyoe yatim aneuk gob. Kadang singoh beungoh meutamah aneuk yatim gampông nyoe. Pakon meutamah biang, hai meuninggai ureuëng laén lah. Meunyoe tanyoe han tatem santon, aneuk miet nyang kana, teungoh até meuninggai, até meuninggai tanyoe, na soe peutimang. Man la yarham la yurham. Ureuëng nyang hana sayang keu ureuëng laén, han geusayang ureuëng nyan lé Allah. Tanyoe hana tasayang keu gob sidroe watée. Watée Allah Taala hana geusayang keu geutanyoe, meusidroe ureuëng hana soe peutoe droe geutanyoe. Geutôb pintoe kasih sayang lé Allah. Dan terima kasih kepada mandum gurée-gurée, mandum muslimin wal muslimat. Lôn jak keunoe malam nyoe. Yang pertama, silaturahmi ka treb hana meurumpok. Yang kedua, dikarenakan tugas amanah nyang ka lheueh lôn teurimong, makanya jak. Ho neujak Abiya, meunyoe lôn jak seumeubeuet kon. Karena ureuëng droeneuh inoe, si ureuëng beuet, soe-soe nyang tem. Kon mandum. Nyan mungken mandum. Mahom kadang lawét nyoe ka mandum-mandum nyang pih hana geupeudong si ka treb hana kujak. Tapi meunyoe awai-awai, bileueng. Awai, bileueng. Gai peuturi meudawa. Paléng ka tahu, eh? Taturi, hai beungoh nyoe pat tajép kupi, ya. Inan jép kupi teupeu. Bahasa na. Teubiet ini, jaga teungoh, ya, kan? Lheueh mutang kupi lam dah, oh, lah. Hana péng. Teuka na péng tu, ya, bayeue lé lom. Teuma Memang lé na abéh kubayeue lé hana hom. Ha, teukeudi meunyoe na nyang meukat kupi mantong inan, meunyoe na utang lôn kadang ngon ureuëng droeneuh nyang hana teuingat lôn bak lôn bayeue, neupeumeu'ah pih jeuet, neulakée bayeue malam nyoe pih jeuet. Meunyoe mantong na catatan, insya Allah Taala tabayeue. Sabab utang walaupun 500 rupiah, 1 rupiah utang manusia ngon geutanyoe, nyan han seuleusai uroe kiamat. Rayeuk bah masalah utang leubeh-leubeh harta. Lôn jak, nyang peurtama na awaknyoe, na aneuk yatim nyan lôn jak ngieng siat. Walaupun hana lôn ék lôn bunoe sebagaimana bak teumpat-teumpat laén, karena bunoe siban trok lôn duek ngon Abu siat, insya Allah Taala ka teuwakili. Nyang keudua, lôn jak malam nyoe, lôn na buet nyang teungoh lôn peubuet. Lôn teungoh berdakwah. Di antara bahagian-bahagian dakwah Rasulullah, bék lé roh geutanyoe ureuëng nyang menggagalkan misi dakwah Nabi. Aceh uroe nyoe hana soe peuduli, khususnya tanyoe hana tapeugah daerah gob. Aceh ilée. Kenapa Aceh ini hilang daripada kepedulian? Dikarenakan kita sudah tidak mau peduli ambil bahagi dalam bahagian agama. Dalam masyarakat uroe nyoe, dalam rumoh tangga, le that kegagalan-kegagalan syariat dalam rumoh tangga. Kenapa? Karena kepala keluarga gagal menyampaikan dakwah Rasulullah kepada ahli keluarganya. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Hana beurlaku lé lam keuluwarga ureuëng Islam lagée tangieng hi uroe nyoe. Ayah keudroe, ma keudroe, aneuk keudroe. Udeb ka maséng-maséng. Rumoh uroe raya, rumoh ubé-bé raya rumoh ureuëng. Rumoh tanyoe ubé-bé raya, tapi keuhidupan geutanyoe lam rumoh tangga makin sempit takalon. Kenapa? Karena kita telah menyempitkan pergerakan agama. Barô glah langkah tanyoe dalam dunia nyoe meunyoe tapeuglah agama Allah. Kepala keluarga gagal mendidik keluarganya, telah gagal menyampaikan misi dakwah Rasulullah dalam rumah tangga. Akhirnya lagée nyoe kehidupan. Nyoe ka tamulai bacut-bacut. Insya Allah Taala jeuem poh 11 tameudoa beuka selesai. Andai kata na pertanyaan, ubé mampu lôn bri jawaban tajaweueb, meunyoe hana sama dengan talakée idin. Istirahat dah atau Dalam gampông, banyak hal-hal yang tidak sesuai dengan agama. Di mana-mana saban, peue keu bak geutanyoe ataupun bak gob. Sembahyang jamaah, ya bayan. Masalah perkembangan agama dalam gampông lagée haba nyan. Nyang ramé ureuëng lawan, andai kata na ureuëng bri teguran, nyan jeuet teudawa ngon ureuëng bri teguran. Seubeutôi jih bék. Pakon geutanyoe roh talawan, watée na ureuëng peugah nyan bék meunan, nyan salah, nyan kon, beungéh di tanyoe. Maka tanyoe ureuëng peugah bék weueh até. Bék tameupaké ngon ureuëng nyang han teurimong até tapeugah. Nan tukon han geuyue paké, nyan kon lawan geutanyoe. Watée tatugor dibantah, lôn lôn peubuet salah, neubeudôh droeneuh tugor lôn, watée lôn ka salah. Han lôn teurimong até neupeugah, lôn lawan droeneuh. Nyang beutôi droeneuh bék neulawan lôn. Neuiem, meudoa bak Allah. Ya Allah, neubri keukuatan keupada hamba Droeneuh nyoe beudipeuleueh lé syaitan. Neubi, ya Allah, beutalo iblih nyang na bak ureuëng nyan. Han geubi meupaké nan tukon, sama-sama cucoe aneuëk Adam, leubeh-leubeh sama-sama beriman, hana geubi meupaké keudeh. Al-mu'minuna ikhwah, antara sesama beriman geutanyoe saudara, peue pasai tameudawa. Ah, watée tatugor ureuëng salah, gobnyan geubantah, maka ketahuilah dia telah dikuasai oleh syaitan. Tugas geutanyoe ramé-ramé, pike cara kiban cara tapeugadôh iblih nyang na bak gobnyan. Bék beungéh teuh. Nyang seubeutôi droe bék beungéh até na ureuëng peugah, "Berterima kasihlah di ateueh ureuëng tugor geutanyoe." Nyan sama dengan Allah ka neukirém bantuan. Pakon han roh tateurimong haba beutôi? Karena geutanyoe teungoh dipeusalah pikeran lé syaitan. Italbis. Uroe nyoe meunyoe keugagalan göt nanggroe Nabi peugah ngon göt peuet boh unsur. Göt dunia, qiwamud dunia, berjalan aturan dunia lagée dunia, artinya hana seungsara-seungsara, udeb teuntram dalam ibadat, han terjebak dengan buet maksiat ngon peuet peukara. Yang pertama, ileumé ureuëng alim. Seulama ureuëng alim mantong na seumeubeuet, nyan donya nyan göt. Yang kedua, adilnya umara, ngon göt para pemimpin. Yang keulhée, dengan göt kehidupan, sakhaknya para orang kaya, murah hati orang kaya, hana bakhil. Yang keupeuet, dengan masih tertanamnya rasa kesabaran dalam jiwa orang fakir miskin. Uroe nyoe, Teungku, uroe nyoe, cit takalon keudroe. Nyoe peuet macam nyoe na berjalan. Yang berjalan bacut-bacut sapat uroe nyoe saboh treuk saja. Nyang le berjalan saboh. Tetapi kamu balot-balot cit, berjalan-berjalan, kamu balot-balot ilmunya para alim ulama. Maka uroe nyoe payah taakui, lé geutanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet pih, nyang ka seumeubeuet-seumeubeuet lam gampông, gohlom semua tersampai, gohlom semuanya tersampaikan dalam masyarakat. Maka teruslah berusaha. Di saat lé geutanyoe tapeutrok, tapeugah, hana soe patéh, nyan bék ilée tapeusalah ureuëng deungoe. Kadang cara peugah gohlom beureh. Ka meunan. Tanyoe nyang tukang peutrok, barô bagaih trok dalam até ureuëng, harus tamiliki lé geutanyoe sifat siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Meunyoe peuet sifeuet nyoe berjalan dalam udeb tanyoe, dubna ék taamalkan peuet boh sifeuet, nyan keuh dubnan berfaedah ileumé nyang tanyoe peugah. Sabab nyang tanyoe peugah nyan dan peugah lé Rasulullah. Meunyoe ureuëng beriman geudeungoe, nyang hana deungoe munafék ngon kafé. Nyan ka jameun kon kana, ata nyang na lam Quran. Kafé, munafék, meuiman ataupun Islam, nyan jameun kon kana. Meunyoe ureuëng meuiman beutôi iman, nyan göt Islam. Tetapi dalam Islam itu terkadang-kadang ada yang menyeleweng, dikatakanlah dengan munafik. Bak masa Rasulullah ata nyan kana. Maka óh watée geutanyoe tapeugah hana ipatéh, nyan koreksi kembali. Pakon hana geupatéh? Peue gohlom muphom, peugah lom. Muphom ka muphom, tapi gohlom geupeubuet, nyan peurintah lom. Tugas para penyampai, tugas orang-orang yang sudah tahu agama, bukan mengambil tindakan, bukan menghakimi, tapi memberi penjelasan, tabligh. Peutrok, meuseulom malam nyoe, neujok mi bak lôn. Neuyue peugah, lôn peugah, peue teuma lôn peugah. Chip meunyoe meujudi hareuem. Soe patéh, soe patéh. Soe nyang maén-maén ni. Sabab lagée nyoe hana teusawa lé ureuëng maén. Dang-dang mulai rapat di meulasah, ha, babeh boh seudeukah lé. Tuhan pun tanyong bak Tuhan, pan, nama seudeukah na peu. Hai dang-dang trok ureuëng. Keuchik lakée bak Teungku Imum. Teungku Imum bagi keu keudua pemuda. Beres. Meunyoe judi, ka pasti hareuem. Man keu gura-gura, daripada hana buet laén, kana ureuëng peugah peue ka bimpeuen jagoe lé ureuëng nyoe. Pajan peurawa jagoe nyan. Geukheun man daripada kumupat. Kon göt kucukéh-cukéh nyoe. Nyan geumupat hana, ubena Cina pih mai geudeunam teuma. Ha, watée geutiga treng, itamong labah cangguek, tiga tamong waré breueh. Ireumah hana breueh angku, cangguek na waré. Cuba tiga-tiga. Mahai cangguek ah, cangguek di luwa nanggroe. Waré breueh itamong. Ha. Peue istilah uroe nyoe? Saboh B, sidroe peue nyang na tinggai peue sabon B. Ha, B nyan hana geuphom lé istilah peue nyang pokok jih nyan istilah awaknyan. Meunyoe teujadi judi, nyan pasti hareuem. Nyan ka pasti hareuem ngon judi. Hana tameujudi tatigon keu gura-gura. Membuang-buang masa hukumnya haram. Karena kita telah menghilangkan kepercayaan Allah. Ureuëng han tem pakai watée nyang geubri lé Allah keu ibadat, dosa. Na ayat Teungku, "Wal asri innal insana lafi khusri." Tapeugah galak, soe nyang patéh, soe-soe nyang geubri hidayah lé Allah. Roh tapeugah pakon, karena sayang, na meukan sayang hana tapeugah. Tetapi sayang nyang na, nyan hai taubah ureuëng. Sabab gaséh sayang nyang na bak geutanyoe kadang hana sempurna. Rasulullah sudah berjuang semaksimal mungkin. Ka sempurna Nabi neupeugah perjuangan, bék lé tareuloh syedara meutuah. Kadang-kadang lé para pemilik ilmu nyang ka neubri lé Allah telah gagal menyampaikan ilmu agama. Lé pemerintah gagal menyampaikan dakwah Rasulullah dalam masyarakat kepada rakyat. Akhirnya masyarakat nyoe hana padum. Pakon? Salah informasi agama daripada pemerintah. Pakon salah pemerintah? Salah penasehat. Pakon salah penasehat? Mungkin gara-gara ka ireumpok lé Iblih. Kubra. Ureuëng kaya uroe nyoe telah gagal mendakwahkan agama dengan hartanya. Artinya banyak hal yang takalon kepincangan-kepincangan dalam masyarakat. Lôn secara pribadi nyang hantom lôn tulak acara, meunyoe na undangan pengajian bak LP, nyan beusakét lôn jak. Meunyoe bak LP nyan teutap lôn tahu. Beukon. Mangat that sambot bak LP, ka wajéb beuet mandum, pageue ku manyang-manyang. Hai dah ho jak lé. Ha, tika ié beuet nyan. Nyang lôn keuneuk peugah pakon ureuëng trok lam penjara. Alasannya karena kejahatan, karena kesalahan yang mereka lakukan. Kenapa mereka melakukan kesalahan? Karena tak paham. Kenapa tak paham? Nyan le that alasan. Yang menjadi persoalan, dari pat mulai sampai mereka hana paham. Nyang tamong dalam penjara, rata-rata aneuk yatim jameun. Makanya aneuk yatim lé, ka tuha-tuha tu. Ureuëng ka rayeuk-rayeuk. Tapi watée tapareksa, gobnyan awai aneuk yatim. Gobnyan ureuëng gasien. Pakon roh geutamong keunan, karena terpaksa geupeugah. Ka roh mumè ata salah, ka roh mupeubuet ata salah. Bak geumita breueh keu aneuk, bak geumita péng keu ma, macam-macam tu. Nyan intan salah. Salah jih bak ureuëng kaya. Ureuëng kaya nyang na harta han geutem bantu ureuëng gasien. Sehingga lé ureuëng gasien, ya daripada ureuëng gasien harta, gasien ileumèe agama, maka sukar untuk berbicara sabar pada mereka. Nyoe malam nyoe, lôn nyang lôn ajak ureuëng droen lagée neupeugah lé protokol bunoe saboh teuk. Mengumpulkan donasi sebanyak-banyaknya untuk pergerakan pembangunan yang baru tamulai bacut tepat terhadap umat Nabi Muhammad yang hidupnya bukan dalam kemiskinan, tetapi memang tak punya kehidupan sama sekali. Nyan rumoh-rumoh nyang ka tapeugöt ngon BMU, tanoh-tanoh teungku payah tabloe. Seuring payah tabloe tanoh. Ureuëng gasien, tanoh geuh hana. Meunyoe seucara aturan peumeurintah, nyan gobnyan hana meurumpok rumoh. Ureuëng gasien nyang hana tanoh hana rumoh, meunyoe na tanoh hana gasien. Berarti meunyoe ureuëng gasien hana tanoh, entah ngon trok lam poh jiran, ka hana rumoh geuh. Kiban sikeutinggai lam donya nyoe. Meugah-meugah lam undang-undang, lam undang-undang Indonesia, undang-undang 45, anak yatim, fakir miskin tanggung jawab negara. Negara, kau negara. Anak yatim, fakir miskin itanggung jawab lé negara. Pajan negara itanggung jawab keu anak yatim ngon ureuëng gasien? Nyang ka kong nyang ilong trok lam penjara. Nyang ka itanggong nyan bu pre, listrik hana payah bayeue, ié hana payah bloe. Teumpat éh hana payah sewa. Rupanya barô pré nyang keutamong keudeh, bèk pép-pép inoe luwa. Meunyoe peureulèe bri tanggong jaweueb, jak éh keudeh. Nyan insya Allah Taala ka itanggong jeuet. Ha. Maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, ilôn lôn ajak ureueng droen malam nyoe, ubé neubi, neubi meunurot iman. Nabi neupeugah, peue neupeugah lé Rasulullah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, "La yu'minu ahadukum hatta," tidak beriman kamu itu, tidak sempurna imanmu, sehingga kamu mencintai saudaramu ma tuhibbu, apa saja yang kamu cinta. Tanyoe benci terhadap kemiskinan. Meunyoe tanyoe sanang, tanyoe seunang dengan kemiskinan gob, nyan iman tanyoe teungku dipertanyakan. Pakon iman tanyoe hana trok bak lagèe Nabi peugah? Berarti na persoalan di. Putra persoalan, karena lam udép tanyoe ka itamong syaitan. "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Sesungguhnya syaitan itu telah memberanikan, memutarbalikkan fakta di atas kebenaran iman. Iblih ipeugah, "Bèk kameuseudeukah le-le, gasien keuh. Bèk kadeungoe nyan bah agama, susah keuh. Udép lam donya nyoe siat sapo, tanggong jaweueb maséng-maséng uroe kiamat. Keu masalah uroe nyoe desya mandum na desya singoh tataubat. Nyan meunyoe ka tajeuet kheun singoh tataubat, nyan Iblih ka imeuteumpat dalam até geutanyoe. Kok beurani geutanyoe tapeugah tapeubuet desya ilèe singoh tataubat? Na jaminan udép tanyoe singoh beungoh? Allah Taala hana geujamin tanyoe udép singoh beungoh, tapi Allah menjamin kita dipastikan besok pagi geutanyoe ka meuninggai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tapi geutanyoe mantong santai dalam dunia nyoe. Pakon santai? Karena geutanyoe tulul amal. Peue sabab tulul amal? Dikarenakan kita masih berharap daripada kesenangan dunia. Nabi ka lheueh neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Phon ilèe gara-gara hana tabeuet bangai. Watèe ka hana, watèe ka bangai roh talawan agama. Intan tah terjadi perlawanan dalam agama di saat kita telah cinta terhadap dunia. Meunyoe hana tem jak beuet, hana agama. Watèe hana agama, itawarkan dunia lé Iblih. Nyang keujeuet, watèe ureueng hana geubeuet, gobnyan rhot dalam kesalahan, kesalahan nyang geupeubuet. Al-jahlu jasur, orang bodoh itu terlalu berani. Intan tah berani, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Demi untuk memuaskan isi hati, demi untuk memuaskan keinginan jiwa, maka memaksakan diri untuk memiliki dunia sebanyak-banyaknya. Di saat kita sudah kepingin, ingin mendapati dunia sebanyak-banyaknya, nan peue terjadi? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati, maka kamu akan tersakiti selama-lamanya. Ureueng nyang cinta donya trok lam até cut. Geutanyoe sayang that keu donya. Watèe geukheun sayang keu donya, sayang keu asoe donya. Sayang keu aneuk dengan aturan yang salah. Kita mencintai keluarga bukan dengan cinta Rasulullah. Salah. Mencintai anak dan keluarga dengan cara yang tidak diarahkan oleh Allah. Salah. Mencintai harta dengan cinta yang geularang lé Allah. Salah. Pakon salah? Terjadi khati'ah. Pajan geutanyoe tapeubuet brok biet-biet? Na neutujan manusia nekat di saat ureueng nyan ka geuhalalkan segala cara untuk geupeusapat dunia. Keujadian lagèe nyoe teungku ureueng meutak-tak gara-gara warisan. Padahai nyan kan saboh darah hai. Saboh ma, saboh yah. Gara-gara hana puas até bak weueh harta, kadang-kadang bak simeter tanoh han trok bak diharap, dia membunuh. Iteunah ureueng laén, mencaci maki, bahkan teungku-teungku salah. Nyang weuek harta nyan, gurèe-gurèe nyang weuek peura'i peusalah. Pakon uroe nyoe ureueng item peubloe ata hareuem gara-gara bulu keu donya? Watèe geutanyoe ka beutôi-beutôi bulu keu donya, nyan syaitan berarti lah penguasa. Nyan ka meuiblih habéh. Watèe tanyoe han tatueng agama, iblih ijok donya. Watèe tajok donya, nyan disinan keuh sumber malapetaka. Kon di donya tok, sampai trok uroe kiamat geutanyoe masalah. Manusia yang sukses di dunia adalah manusia yang hidupnya di dunia sempat beribadat. Dia bisa selamat daripada perbuatan maksiat. Nanti pada hari kiamat, dia lumpang berjalan di atas titian siratal mustaqim. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Faman zuhziha 'anin nar." Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng tinggai lam donya di ateueh po. Singoh uroe kiamat meusapat tinggi. Neuci tanyong secara pribadi, teungku, tanyoe pat geupeuéh lé Allah. Peue taduek dalam syeuruga, naudzubillah, ataupun dalam neuraka. Lheueh takalon keudroe, takalon keu aneuk. Lheueh takalon keu aneuk, takalon keu keuluwarga. Nyang jeulaih uroe kiamat tok dua boh teumpat, meunyo kon syeuruga, neuraka. Droeneuh teungku-teungku nyang meuseureuban-meuseureuban putéh. Droeneuh teungku nyang bajée-bajée putéh. Lôn amanah bak droeneuh hai adoe-adoe meutuwah nyang na di ateueh balée nyoe. Adak beurangkaban susah kah neuk di dayah. Gara-gara kajak beuet teuingat u gampông, teuingat keu mak, teuingat keu yah. Meunyo ka klik neuk bék klik idéh gampông. Inoe i dayah hanjeuet klik. Peugah bak ngon bék ka peukaru lôn, lôn keuneuk klik di at. Pakon ka klik? Teuingat keu mak ku. Nyan culok ulée, culok cok ulée, culok lam bantai mo ju bisim. Teuka hék teungoh thon ulée lom. Teungku Kumala lôn meunan di dayah. Keunan meugah-meugah Teungku Kumala di dayah lôn, nyan geuh nyang teumantéh geuh. Geutanyoe bak lôn, "Abiya jeuet klik di dayah droeneuh." Até ban-ban trok, jeuet kuat, tapi bék jiteupeue gob. Mang kiban cara bék jiteupeue gob, droeneuh meunyo neuneuk klik, woe bilék, cok bantai, phuet, phuet geukheun, cok bantai. Phuet lam sarong, cok ulée, culok lam sarong bantai. Keubuet neuklik jeuet. Neupeugah bak awak nyoe, bak awak bilék, "Bék ka peukaru lôn beuh, lôn keuneuk klik that teuingat keu mak." Iklik ju jih nyan. Até ka hék iklik dari piôh. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe, bah beususah keudéh di dayah, asai seunang mak, seunang yah keu geutanyoe, susah uroe nyoe lam donya, bah susah keudéh siat nyan. Ureuëng-ureuëng nyang ka seunang uroe nyoe nyang tanyong lé geutanyoe, nyan ureuëng nyan ureuëng ka seb susah uroe jih. Tanyoe tapeuseunang mak, tapeuseunang yah dalam dayah. Meunyo tawoe tanyoe gampông susah keu mak geutanyoe. Susah yah geutanyoe. Pakon geujak jok tanyoe dayah kan hamé geu teuh. Karena mak tanyoe ngon yah tanyoe terlalu sayang keu geutanyoe. Geupeuseulamat droe keu dunia dan akhirat. Geucok tanyoe geumita teumpat geujak keubah lam dayah. Bersabarlah. Bék kawoe keucuali maté. Meunyo ka meuninggai, hana payah woe. Geutanom ju na ileue keu bilé nyan, jeuet hana buku. Sabab dak tawoe keudéh gampông lam ujaran nyan lé. Nyan inoe ramé-ramé teuh. Ha, meunyo ka geuwoe keudéh gampông, pane na meusoe jinguk tai. Peugah kubu tikoh lam kuburan teuh. Hana soe ya eu. Tabeuet ju ilée singoh saboh. Meunyo teukeudi hana tabeuet, teungoh hana jeuet tabeuet. Watée hana jeuet tabeuet, terjadi kejahatan dalam udeb tanyoe. Nyan gara-gara bak mida-mida donya. Ureuëng bak geulet hareuta donya, geutem mupake ngon saudara. Watée ka bulo keu donya nyan kadang-kadang karu ngon mat. Ka kriet, watée ka dapat-dapat donya nyan ka kriet, ka hana meuturi lé ngon syara, ka hana paih lé ngon ureuëng nyoe, hana paih ngon ureuëng jih, ka hana rôh lé tabela agama. Nyan geukheun kegagalan harta bak jaroe ureuëng kaya. Orang kaya telah gagal mendakwahkan agama Allah melalui dengan harta. Tanyoe ureuëng gasien ngon peue tadakwah? Dengan menanamkan kesabaran dalam jiwa. Bék tampet-pet, bék hana meurumpok bantuan. Nyoe kon. Trok bantuan lam gampông, bah hana seb geutanyoe, hana peunoh jakrong ka salah keuchik. Ada peugah, keuchik le jok beucara mai. Hai laén na keuchik nyang le jok beucara mai. Nasi, tapi kan mandum. Kadang-kadang geujok le bacut nan tukon, ureuëng nyan leubeh brat peureulée. Keubeutulan nyang geujok nyan roh syara mak gobnyan. Nyan ka salah bak geutanyoe, sabab hana trok meuet geutanyoe. Udeb lam donya nyoe geuyue preh bantuan bak Allah. Jangan berharap pada manusia, karena kamu akan kecewa. Han ék tatem lé geutanyoe ata nyan, karena faktor cemburu sosial nyang ka meulekat dalam jiwa. Nyoe soe salah? Salah Iblih cit. Tanyoe han sép ileumèe fardhu ain sajan teuh. Ileumèe nyang membidangi deungon ileumèe tasawuf. Sehingga hana roh-roh tanyoe dalam suci até. Sabe-sabe na paki peurasaan. Ilôn lôn jak-jak lawét nyoe, lôn keuji jak amalkan. Ubé mampu lôn. Lôn pakat ureuëng droeneuh. Karena geutanyoe sama-sama umat Nabi Muhammad. Meunyoe ureuëng droeneuh kon umat Nabi Muhammad, han kupakat lôn. Tapakat amalkan ayat Al-Quran, walaupun hana ék taamalkan 24 jeuem. Paleng kureueng watée meurumpok-meurumpok lagée nyoe taamalkan lé sigoe. Peue neupeugah lé Allah Taala? Andai kata hana neuyue lam Quran, ilôn pih han kupakat. Peue tajak tamah-tamah masalah, meunyo kana gohlom habéh tapeuglah. Allah geupeugah lam Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana göt geutanyoe meusapat ramé-ramé lagée nyoe, keucuali barô göt geupeugah lé Allah, "Gata hai hamba Lôn nyang ka tameusapat bak saboh teumpat, gata tapeugöt acara untuk saling menukar memberikan pendapat." Nyoe tameubi-bi pendapat malam nyoe. Siat treuk na jatah tanyong, tanya jawab. Nyan meujok-jok pendapat. Na göt secara tuntut ileumèe göt, tapi na nyang leubeh göt bèk takeubah. Peue? Illa man amara bisadaqah. Perkumpulan yang baik adalah perkumpulan yang göt bak Allah, perkumpulan yang pada perkumpulan itu ada salah satu di antara kalian amara bisadaqah. Lôn yue jak panitia, lôn yue jak hue céléng bak ureuëng droeneuh. Keupeue céléng nyan? Kon keu lôn, kon keu aneuk yatim lôn, kon keu dayah lôn, kon seumeujid nyang na dalam dayah lôn, kon keupada kaum fakir miskin nyang na dalam dayah lôn. Teutapi ata nyan taci peusapat, yeh umat Nabi Muhammad nyang teungoh musém ujian lagée nyoe, pat geuéh syedara meutuwah. Meulimpah jai ureuëng gasien mantong, aneuk yatim nyang mantong iwét-wét ateueh tanoh lam rumoh, bèk ilée tapeugah na keramik, meuseumén na. Bèk ilée tapeugah na spring bed, meuja limbo ditan. Rumoh tirée, ujeuen raya. Kiban cara, nyang keu ngon ie mata, meukhib-khib. Droen hana patéh, ilôn nyan buet ku. Lôn treun lam gampông. Meunyoe inoe i Pidie nyoe, i Kuman Tanjong. Meunyoe i Kuman Tanjong gohlom na rumoh bemu beukan hana peungurus. Teukeudi meunyoe neutem meudang ureuëng droe siat, kan kuwi mita péng ngon ureuëng droe. Péng ka jeuet tamita apa-apa laén. Neuurus, neuurus, neuurus mantong. Teukeudi pat tapeugöt, beuna ureuëng nyang intat labang, ureuëng tanggong jaweueb utôh. Engkau nyang tabayeue, engkau utôh hana tabayeue bak ureuëng droe. Man pane péng abi hana peugöt rumoh nyoe, nyang keu lagée kuhue céléng nyoe lagée ngon droe malam nyoe ngon droe. Malam baroe na meurumpok 2 juta, malam baroe sa na meurumpok lhée, malam ka u likot nyan na meurumpok 2 juta peuet, di likot jih na meurumpok 2 juta sa. Meurumpok lé ka sapai-sapai ka na lé 60 juta nyang peugöt lé rumoh saboh. Nyoe nyang ban that rumoh nyang na di Meulaboh Calam, Teunong. Rumoh di Teunong, rumoh aneuk yatim. Ubông ka rhot, bintéh ka duroh, uroe nyoe pai éh, meulimpah treb keu awaknyan iéh iyup mo. Lagée kon rumoh ureuëng bu. Tapi nyan rumoh umat Nabi Muhammad beuh. Allah Taala uroe kiamat geupeugah, "Bék neupét-pét mata, bék tapeuklo-klo droe uroe nyoe." Peue neupeugah lé Allah lam Quran? Meunyoe gohlom teubaca, tabaca malam nyoe, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Hana peue tabatat-batat droe teuh. Uroe kiamat Allah Taala geupreh geutanyoe, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe nyoe han tabantu aneuk yatim, uroe nyoe han tasayang keu ureuëng gasien. Hana masalah. Preh uroe kiamat geuteumanyong lé Allah. Padum droe na aneuk yatim di gampông kah? Ka na kukeubah aneuk yatim di gampông kah? Na, ya Allah. Kiban ka peulaku aneuk nyan? Geuhôi teuh aneuk yatim. Aneuk yatim nyang toe-toe keu rumoh tanyoe. Aneuk yatim nyang na lam gampông tanyoe. Geutanyong padum droe na ureuëng gasien di gampông kah? Kaum fakir miskin hamba lôn nyang kukeubah lam gampông kah padum droe? Nyoe bak geutanyong phon bak soe? Kon bak keuchik, bak ureuëng nyang toe keu rumoh ureuëng gasien. Dudoe baru toe bak keuchik. Teuka peuriksa lôn, di sampéng rumoh lôn na rumoh ureuëng gasien, geutanyong lé Allah. Padum droe na ureuëng gasien sampéng rumoh kah? Pura-pura hana teupeue nyoe kah? Tanyong beda peugah droe teuh gasien. Hai na padum droe na ka bantu? Hana, pakah hana ka bantu? Hana yue lé keuchik, baru lé keuchik. Keuchik geupeugah, hana geuyue Teungku Imum, Teungku Imum. Teungku Imum beuraleh keu tuha peuet, tuha peuet beuraleh keu dusun. Masa boh gampông lam nuraka kan teungku. Pat jeuet keu buet. Tapi keu duek lam donya nyoe jak preh-preh nuraka preh kon. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Ini pertanyaan pribadi beuh. Meunan si ilong nunggu. Nyoe lôn pakat ureueng droeneuh. Lôn hana lôn mita-mita sapeue tanyoe. Peue cit? Saya sedang mempersiapkan pertanyaan, saya sedang mempersiapkan jawaban pribadi uroe kiamat. Allah Taala geutanyong nibak lôn. Padum droe na aneuk yatim keu mata kah? Padum droe na ureueng gasien keu mata droe? Tapi geutanyoe geuyue meubela-bela, geuyue membantu-bantu. Uroe nyoe gasien gob singoh gasien tanyoe. Ilong setiap malam kupeugah, malam nyoe kupeugah lom inoe bak droeneuh. Karena nyan memang dalam perjuangan lôn. Pajan berhasil, jan-jan nyang berhasil. Yang jelas, saya tidak akan diam. Baru kudiem hana lé nyawöng ataupun ka cukup lidah. Seulama mantong jeuet kupeugah haba, na ureueng deungoe ngon hana teutap kupeugah. Hana deungoe lé ureueng, geudeungoe lé malaikat. Ratib Atid sabe geucatat. Nah, tapakai kehidupan nyang geujok lé Allah Taala bak ata geuyue. Peue nyang teungoh lôn peugah? Lôn teungoh kumeulumpo uroe nyoe dipo. Lôn bang teungoh kumeulumpo karena ka lôn nonton-nonton suasana. Akhirnya lôn uroe nyoe lôn peugah, keupeue neuk peugah ata nyan bak kamoe Abiya, keupeue neuk eu lôn. Meunyo teukeudi hana kupeugah sapeue, berarti bèk na eu. Dan nyang kupeugah nyoe kon keu pribadi lôn, kon lôn yue bela lôn. Kon lôn yue bela keuluwarga lôn. Lôn uroe nyoe lôn peugah, andai kata di Aceh nyoe, bèk ilèe tapeugah di luwa Aceh, andai kata di Aceh na dayah nyang hi dayah nyang terpadu. Takheun dayah terpadu na sikula, na pendidikan umum, na pendidikan agama. Per kabupaten na dayah raya saboh, nyang di dalam dayah nyan ubena aneuk yatim nyang na dalam kabupaten nyan, ubena aneuk ureueng gasien nyang na dalam nanggroe kabupaten nyan, nyan inan bak dayah nyan tinggai. Han jeuet na lé ureueng Aceh nyang buta huruf, baik huruf abjad, adakala huruf hijaiyah. Inong agam wajéb jak beuet, inong agam beuna pendidikan. Kenapa? Supaya kita tidak dihinakan. Tanyoe ureueng Islam uroe nyoe ureueng jipeubangai lé gob. Di saat hana program droe teuh, iculok program gob. Kuulang lom ba, meunyoe lam utak tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe hana program droe teuh keu göt, lam ulèe geutanyoe akan iculok program gob. Kita sedang tak sadar, perasaan kita dijajah. Geutanyoe uroe nyoe ka jeuet keu remote control gob. Gadoh peutrok-peutrok hon gob. I gob dipeugöt perencanaan dalam udép tanyoe. Di saat kita tidak punya rencana sendiri, maka mereka akan mengambil siapa yang bisa untuk diarahkan untuk kepentingan hidup mereka. Nyoe geutanyoe nyoe ka ureueng-ureueng rencana-rencana lé gob tu. Nyoe karab trok lom perencanaan nyoe, karab pemilu lom. Nyoe ka target lé, nyoe teungoh mita péng bagi-bagi breueh. Bagi-bagi jakrong hana cap. Bagi-bagi jilbab. Tanyoe ék na program, ék cok jilbab. Hana program sapeue nyoe. Nyoe uroe nyoe bèk lé program keupeue ék gob, droe aju ék. Mandum ju daftar ju, soe meunang-meunang. Nyoe, padum droe na ureueng inong nyang pulang kawin nyoe? Na 200 droe. Man 200 droe jak daftar bak KIP ju. Idroe neupiléh lôn, lôn kupiléh droe. Soe meunang-meunang indre. Sabab dalu ka meunang ka meusoe indre. Peue gadoh tateurimong program gob sabe-sabe. Hana uroe tanyoe nyang hana peuék baliho gob. Ka cukôp bangai. Jak print spanduk droe peuék ju ikeue rumoh droe. Nyoe peujoron lôn, nyoe baliho lôn jeuet glong nyoe. Kah nyoe peureulèe ka peuék baliho ka glong ikeue rumoh droe. Nyan kon bungéh. Kupeurunoe cara. Pakon tanyoe ureueng Aceh, tanyoe ureueng Langkawi, sabe-sabe tajak u blang, mupake ie kah? Karena hana baduk droe teuh. Pakon tanyoe sabe-sabe jak u blang, payah bloe baja gob mutang, gara-gara hana baja droe teuh. Program gampông péng cukup le. Teutapi óh watée taneuarahkan ngon makmu gampông, nyang ladôm han teubiet idin. Pakon han teubiet idin? Mengganggu program gob. Pakon roh tapeudeh? Karena han sép sikula. Bai peugah-peugah droe, piôh ju deh, keu hai keumiet droe. Peue na nyang teuh lôn peugah droe neubai program lé gob. Lôn bai jak program, lôn na program droe ku. Na ka jeuet meunyo na ureueng peugah-peugah program bak lôn. Hai, sigohlom kudeungoe program kah, ka deungoe program kèe. Meunyo cocok takeureuja sama dua teuh. Meunyo hana kah kakeureuja keudroe, lôn kukeureuja keudroe. Udép lam donya nyoe maséng-maséng. Uroe kiamat pih tanggong jaweueb maséng-maséng. Tetapi geutanyoe bèk terasing dengan agama Allah. Artinya, carilah cara bagaimana kita untuk sampai ke syurga. Teruslah berjalan, jangan saling menyalahkan. Tanyoe ureueng Islam uroe nyoe, ureueng Islam lawét nyoe, ureueng direncana lé kafé. Tanyoe keudroe meukat-meukat produk gob. Gara-gara hana produk droe. Pakon hana produk droe? Karena kita telah dibodoh-bodohi. Alasan hana surat idin. Alasan hana pulan, alasan hana pulen. Keuneulheueh buet geutanyoe ka keu lagèe nyan sabe-sabe. Nyoe dubnoe trép ka meurdehka nanggroe. Apé mantong preh-preh, apé Cina, apé Cina peugöt. Cina peugöt ju apé, peubloe ju murah-murah keudroe, ka asai lagot jipeurangkapan jeuet. Nyang na ata murah ku han trép jeuet. Asai lagot jitem. Meunan lah contoh. Putra na itu nyang program droe ka hana. Tapeugah han trép gob ka ireuloh agama tanyoe, kiban han ireuloh. Nyang sakét kon iyue reuloh, kon ireuloh lé jih. Iyue reuloh bak droe teuh. Nyang ka jeuet tapeugah diarahkan. Diarahkan kita untuk membunuh diri sendiri. Nyoe beuna program tanyoe. Peue program? Program tanyoe program agama. Nyang bèk saling menyalahkan lé. Coba gabungkan kekuatan. Kenapa tiap hari kita saling menyalahkan? Di saat kita orang Islam dibentur-benturkan. Sagoe nyoe dipupok ngon sagoe jih, ureueng jih dipupok ngon ureueng jih. Ureueng jih dipupok deungon ureueng jih. Keuneulheueh buet lé geutanyoe ka tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Até ka dawa sabe keudroe-droe teuh, teukeudi keujadian barangkapeue hana soe lé pakoe. Pakon ka dawa? Karena geutanyoe ka keucewa-keucewa. Padahai nyang tameudawa nyoe sabe-sabe syedara teuh. Droeneuh bang neumeukat, meukat laju bang beukaya. Bèk neumeukat cilet-cilet. Bèk gadôh peubloe-peubloe barang gob. Beuna barang droe teupeugöt. Nyoe dubnoe trép ka damé di Aceh. CPO sawét mantong payah kirém u Riau. Bak sawét gob le di Aceh. Tapi minyeuk sawét, minyeuk sawét nyang CPO nyan, minyeuk sawét meuntah payah kirém u Medan. Pabrik andalah, ipeugöt ilhong, ipeugöt ilhong ngon bloe Medan. Na meuhingon keudeh. Karab deuh. Tik deuh ju teungi-ngi. Kiban tapeugöt man carông gob? Pakon carông i gob? I gob item mita ileumèe. Tapeugah geutanyoe ipeungeut lé gob sabe. Kon gob peungeut geutanyoe. Karena tanyoe ngon droe teuh keu jih keuneuk peungeut sabe. Ci bèk ngon. Kiban ini peungeut? Hana tadeungoe nyoe. Ilôn nyang na lam pikeran lôn uroe nyoe, program droe ku na kuteupeu. Nyoe kupakat ulôn droeneuh, meunyoe setuju bèk treuk, ya biya na peugah. Bèk teurimong program gob, nyoe ka neujok program droeneuh. Program nyang lôn peugah kon manfaat keu lôn. Manfaat keu ramé-ramé. Peue program? Lôn tiep malam lôn peugah, adak bak beurangkasoe nyoe kupeugah. Peue keu ureueng meupangkat, hana pangkat, meurumpok sabe biasa-biasa. Kenapa tidak ada yang berdiri langsung? Lôn leubeh nyoe ka lôn peugah-peugah. Andai kata meunyo sama-sama peugah, tapeugah-peugah ju ilèe. Watèe ka hék tapeugah, han treuk tapeugah peukegiatan beuh. Nan teupeue taneuk peugah. Nak meuteukeudi ureueng Aceh geutem jok péng sibuleuen 10 ribèe sapo. Bèk geujok bak lôn. Lôn, lôn jok 10 ribèe, idroeneuh jok 10 ribèe. Tapeugah nomor rekening ju. Soe ureueng nyang tanyoe peucaya, coba kita suruh kelola, tapi beumeusistem. Nyoe peue? Peukon. Tapi beuna sistem, arti beuna sistem, beuna manajemen. Ureuëng Aceh di Aceh 6 juta droe boh. Nyoe tabileung mandum, hana sie aneuk miet. Nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka jeuet ikot pemilu 6 juta droe ureuëng Aceh. Nak tameuseudeukah 10 ribée sapo nan teudup péng. 10 ribée takali 6 juta nan teudup iteubiet péng 60 miliar. 60 miliar iteubiet péng di Aceh sibuleuen. Sithon 600 miliar. 720 miliar. Sithon. 2 thon 1,1 triliun setengah. 1,500 miliar. Ho tamé péng nyan, Abi, ya? Tabagi per kabupaten. Jadi bagi balok. Ilong lôn peugah program nyoe. Tabagi per kabupaten, tajok saboh-saboh kabupaten. Padum boh kabupaten nyang na nyoe di Aceh? Padum blaih boh kabupaten? Jok péng 100 miliar saboh. 20 miliar geubloe tanoh, pat nyang murah tanoh nyan bloe. Jiôh ngon keudè bah jiôh keudè. Sabai tanyoe rencana tanoh peuseulamat ureuëng. Bloe tanoh ukuran 20 miliar. Padum hektar meurumpok, meurumpok tanoh 50 hektar. 25 hektar keu aneuk inong, 50 hektar, 25 hektar keu aneuk agam. Peugöt bilék beuraya-raya. Dua boh gang raya ataupun peugöt jubé sépék. Bak awak inong peugöt, bak awak agam inong peugöt. Óh lheueh nyan mantong leubeh péng, peugöt meuseujid saboh beuraya. Seumeujid nyan taplah dua, keu aneuk inong siteungoh, keu aneuk agam siteungoh. Ka lheueh bangunan, ka na pageue-pageue, tabeudôh geutanyoe masyarakat data aneuk yatim nyang na di Aceh. Nyan ilôn dong kudata apa nyang neupiké nyoe? Peue ilée tugaih ilôn teungoh kupeusapa-peusapa aneuk yatim. Tiep malam lôn kujak kupakat meurumpok ngon aneuk yatim. Kutuléh sipo, nan tuduk droe nyang ka kuteumé, ka ateueh 60 ribée droe. Malam nyoe meutamah ini mang droe teuh. Kuwoe keudeh u dayah kupeutreun dalam buku-buku. Ka 5 thon lôn wét-wét kuak data awaknyan. Aléh seb umu geubri lé Allah Taala keuneuk ék sampoe trok u Kutacane ho. Aneuk Aceh ilée. Ubena aneuk yatim inong agam cok mandum. Aneuk ureuëng gasien nyang buta-buta gasien, ét na ukuran gasien nyang hana mampu geubri ileumé peundidikan, baik peundidikan umum dan agama lé mak, nyan aneuk miet nyan cok. Kerja sama geutanyoe deungon pihak keamanan. Tayue jak jemput aneuk miet lam gampông untuk jak beuet jak sikula, biaya free. Makan ditanggung. Mamiet dum nan ureuëng abi apa tamita péng tabi ibu. Hana piôh-piôh mita péng. Péng teutap tameuseudeukah. Sibuleuen tameuseudeukah 10 ribée. Sithon tameuseudeukah 10-ploh ribée. Gohlom trok 100 juta. Barô 120 ribée tameuseudeukah lam sithon. Eh, papa teuh. Neujaweueb sikrek, "Eh, papa neuh." Han. Cit han gasien. Barô 120 ribée sapo tapeusapat seudeukah. Ka lheueh dayah teungku ban saboh Aceh. Breuh awak nyoe pat tamita, péng awak nyoe pat tacok, keubutuhan awak nyoe pat tacok. Péng 10 ribée dalam tiep buleuen sidroe ureuëng meusti berjalan dalam perjalanan udeb ureuëng Aceh. Insya Allah, nyan dayah nyan beuleungkap. Ubena gurée tapuwoe. Inan beuna basa Inggris, inan beuna basa Arab. Ata nyang diakui lé donya beuna inan. Guru tagaji, pane péng untuk tacok gaji, nyoe pat péng rakyat. Nyang bék neupeugah nyan biar droe ka jiôh that meulumpoe. Hidup ini dimulai dari mimpi. Tidak ada mimpi, tak ada kehidupan. Nyoe ureuëng droeneuh peugah acara malam nyoe, ka lumpoe siphon, sineuteupeue tan watée, tacijak ilée kadang na. Nyoe peugah acara lam ujeuen, kan tameulumpoe adak jih bék ujeuen malam nyoe. Teungoh itôh ujeuen, mantong peugah, "Peue itôh lé ujeuen, mantong birang lé." Kita berharap, artinya kita terus berharap, meunyoe bit ka yakin geubri lé Allah. Hai syara meutuwah, nyoe barô teudong syariat, Pak. Bék gadoh tapeusalah ureuëng nyoe, peusalah ureuëng jih. Bék lé meupeusalah-peusalah, hanjeuet. Coba kumpulkan kekuatan. Rasulullah ka lheueh geumé metode dakwah. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Bersatulah demi kemajuan agama. Kon kemajuan donya, Ngku. Maju donya ngon agama. Meunyoe reuloh agama, reuloh donya. Awak Brunei göt agoe nanggroe. Beuôk nanggroe göt agoe. Awak Arab, peue hana batat ureuëng Arab, brat batat awaknyan uroe nyoe ngon geutanyoe. Bahkan awaknyan uroe nyoe ka jipeulok-ulok agama Allah. I Jeddah ipeubuet kon-kon keudroe. Peue tapeugah i Aceh na konser. Pat i Arab i Jeddah, konser ubé raya ipeugöt. Peugah lé ureuëng pat i Arab, teuh keumayan cok contoh bak Arab, Arab ka ipeugöt konser, teuh tapeugöt cit. Sabai tanyoe seuramoe Meukah, peue nyang na idéh rumoh ka beureuk seuramoe. Meujah aju. Macam-macam tu masalah uroe nyoe. Man pakon awak Arab Saudi nyoe kaya. Awaknyan kok jai ureuëng ibadat di nanggroe nyoe. Tanyoe pat i Aceh, ho Arab di tanyoe ibadat ka. Hai tajak umrah ka deh ka. Tajak umrah, tajak haji. Keudéh Meukah payah jak. Até tameudoa, pat tameudoa, idéh tameudoa kan? Tameudoa keudroe teumpat pat. Idéh Meukah, nyan sigoe lom geujok, tanyoe geujok keu awaknyan ilée lé Allah. Itanyoe hana trok-trok doa nan tukon, tameudoa lam rumoh droe teuh, nyang tukang peuteubiet doa bak pintoe droe aneuk teuh. Tanyoe tameudoa mudah raseuki, awak nyoe itôb pintoe droe raseuki. Ma ngon yah seumayang aneuk tan, peugah droe Islam. Peugah droe ma agama, peue agama kah agama Islam. Ma hana ka seumayang goe, gohlom. Ukeue-ukeue nyoe kuseumayang cit, berarti lawét nyoe kah gohlom goe Islam. Hai ho. Meunyoe pih tamayang pakai goe. Nyang yue seumayang kan ureuëng yue. Agama tukang yue. Peugah meuiman ngon Allah. Pakon hana göt nanggroe, salah target geutanyoe. Geutanyoe hana göt-göt nanggroe teuh, karena tanyoe salah sistem. Aturan Allah Taala. Kode göt donya. Donya nyoe teupo lé, ata Allah göt. Meunyoe donya nyoe ata Allah, göt hana göt bak Allah. Allah neupeugah, göt nanggroe dari lôn. Lôn kubi nanggroe göt meunyoe göt awak kah. Bèk kalawan lôn. Tanyoe hana peudeh, nanggroe hana göt. Lam Quran neupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Andai kata penduduk nyang na lam donya mandum beriman, bèk lawan-lawan agama, bèk lawan-lawan Allah, bèk lawan-lawan Quran, wattaqau, taibadat lagèe geuyue lé Allah, beuyo teuka Allah, bèk talanggar peraturan Allah, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Rahmat i langèt geupeutrön u yup, rahmat nyang na lam tanoh geusut u luwa, tapi hanjeuet keupada malapetaka. Nyoe uroe nyoe itôh ujeuen hana pirang-pirang, ka jeuet keu bala. Ka banjir. Ka meuninggai binatang, hék teupeulahara ka maté lam weue. Óh lheueh nyan ka maté manok, ka udeb uleue. Uleue nyan peunyakét, uroe nyoe ka abéh itrön lam gampông. Peue sabab ubé na uteuen ka abéh diindram lé ié. Nyang hana binatang nyang hantom tangieng barokon ka iteubiet. Pakon iteubiet? Karena ka ngop mumpung. Geubi ujeuen di Allah Taala hana piôh-piôh. Dasar ujeuen rahmat, tapi uroe nyoe ka jeuet keu bala. Kenapa? Karena kita sendiri telah merubah keadaan. Dari taat ka taubah keu maksiat. Awak lé tapeubuet maksiat han tatem taubat. Geutanyoe gadoh tabandeng-bandengkan keumaksiatan tanyoe ngon gob. Tanyoe tapeubuet salah, tapi han tatem akui, gadoh tapeugah rayeuk salah gob. Meunyoe lagèe nyoe keujadian, kapan seuleusainya? Nyang tukang peugah-peugah nyan soe? Ureueng nyang hana gèt muphom agama. Maka lôn uroe nyoe seucara pribadi, lôn peugah bak ureueng droeneuh, saya keupingin, lôn roh lôn peugah lagèe nyoe nan tukon bak lheueh kukalon aneuk yatim i Rohul Mudi. Cukôp that-that udép. Na aneuk yatim ijak u dayah bajèe tok saboh. Bahkan na aneuk miet ijak bak lôn mantong na, ya alhamdulillah i dayah. Dua ditrok u dayah. Adék abang, ubé bena biya, meunyo tajok sikula glah 5 SD bandua. Bandua hana sikula. Ngon luweue puntông ijak, bajèe beukah, kon ijak keudroe hana itupat dayah. Imé lé ureueng karena dia dalam keadaan kelaparan. Aneuk ureueng Aceh. Meunyoe mantong na Rasulullah kiban tapreh tanyoe. Tapeugah taneuk meurumpok ngon Nabi, lakèe syafaat Rasulullah. I Nabi ka lheueh neupeugah, "Syafaat lôn barô jeuet lôn jok, gata beuseulamat iman. Watèe maté beuseulamat iman." Man ék seulamat iman, meunyoe tiep uroe gadoh talawan Islam, pajan seulamat iman droe? Tiep uroe tanyoe talawan Islam, han seulamat iman. Tanda göt iman, göt Islam. Meunyoe iman kuat, Islam bisa taamalkan. Tanyoe tapeugah droe iman, Islam tan. Iman ipai dalam keudroe. Islam keuyakinan, iman keuyakinan. Islam perbuatan. Meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, pakon hana tatem seumayang? Meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, pakon rhot dalam keumaksiatan? Peue tanyoe hana taingat janji Allah, hana tabaca Al-Quran, desya nyang talakukan, meunyoe hana geubri ampunan, uroe kiamat jeuet keu asoe neuraka. Hana teupeue nyan. Tateupeue kan? Tapi mantong tapeubuet. Berarti geutanyoe talawan Allah. Bèk tapike kong watèe mantong na péng, nyan Allah Taala sayang that keu geutanyoe. Nyang bèk neupeusahom bu. Alah masalah syeuruga ngon neuraka singoh uroe kiamat tangieng. Kiban tapeugöt meunyoe geutiek lam neuraka, kiban tapeugöt man tatheun laju. Hai, bèk neupeusahom. Bèk na peugah droe hana yo keu neuraka. Ipura-pura droe polisi neuculok lam peunjara ubé raya neumo, pulang lam neuraka. Nyan haba peusahom. Bèk lé roh tanyoe ureuëng reuloh agama, hanjeuet. Pat ilèe laba bak tareuloh agama. Ureuëng nyang reuloh agama nyang lawan Allah, meusidroe hana seulamat. Kiban seujarah Fir'aun baroe jih. Dubna teuga Fir'aun lam ie maté jih. Dubna hayeue Namrud lam ie maté bukheun. I darat maté jih, ilop binatang lam punyueng. Dubna kaya Karun, tetapi dia tenggelam bersama hartanya. Dubna batat kaum Nabi Nuh jameun, tapi lham lam ie raya meusidroe hana seulamat. Hanjeuet keu peulajaran tanyoe nyan. Tanyoe pih na tangieng bala-bala cék. Keujadian nyang ka treb-treb likot sampai ngon uroe nyoe tanyoe takalon. Kenapa tidak bisa kita ambil pelajaran? Nan tukon hana bahagia dalam dunia nyoe. Allah Taala geujaweueb, "Walakin kazzabu bi ayatina," karena geutanyoe tapeuulok-ulok agama Allah. Hentikan. Kiban cara ilèe tahentikan, beutatem ya beuet. Meunyoe hana tajak beuet, teungku hana keusimpulan udeb. Tanyoe nyang ka taduek i gampông hana mungken lé tajak u dayah. Jak aju majlis taklim ilèe. Nyoe lagèe ramé di malam nyoe neujak ék beuet mak. Pat nyang na beuet lagèe nyoe beuramé neujak. Karena watèe ka ramé le rahmat. Jangan saling membeda-bedakan. Bèk gadoh tapeugah nyan awak jih, nyan awak jih, nyan awak jih. Nyan teuh. Lam Quran ka lheueh neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Kekuatan yang sebenarnya di saat kita menggabungkan semuanya. Hebatnya Islam tempo dulu dikarenakan orang itu bersatu pada satu kesimpulan. Allah Ta'ala nyang bri peurintah, Jibril peutreun wahyu, Nabi tanyoe nyang baca wahyu, para sahabat menerima dengan bijaksana, hana geulawan-lawan, lagèe geupeugah meunan geupeubuet. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, orang ini sebenarnya berbeda karakter. Abu Bakar orang kaya, beliau itu orang jujur, beliau itu saudagar, beliau itu pengusaha, gobnyan ureuëng alim, arif bijaksana, tetapi beliau tidak terikat dengan harta. Kon gasien Abu Bakar nyoe, i Meukah baroe jih, tanoh Meukah waboh sagai pôi. Artinya, meunyoe daripada kalangan ureuëng Islam, hai na pôi ureuëng kafé na cit. Tetapi meunyoe dalam kalangan orang Islam, nyang luwah tanoh meunyoe i Meukah, Abu Bakar ngon Siti Khadijah. Ureuëng nyan nyang hebat. Siti Khadijah seorang perempuan. Beliau membela agama Allah melalui perjuangan suaminya. Geutanyoe ureuëng inong jeuet taikot lagèe Khadijah. Sumbangkan kemudahan nyang na bak geutanyoe, akal dan pikiran. Hana harta dari droeneuh ma. Droeneuh peurumoh yak, peurumoh gob, na aneuk, maka didik aneuk nyoe untuk selamat agama. Mandum ka lheueh na peungalaman, tapi hana tanoh karena hana tajak beuet. Saidina Umar kon ureuëng kaya, Teungku. Saidina Umar ureuëng teuga. Saidina Umar ureuëng beuhe. Gobnyan preman di kota Mekah. Tapi lheueh geureumpok iman, teunaga nyan geupakèk keu agama. Kan ngon péng mandum geupeugah kah? Bèk tasawoe di dalam mangat kaya ni. Kon, Saidina Umar hana kaya geuh. Saidina Utsman ureuëng kaya. Beliau itu murah jiwa. Beliau itu pemberani. Gobnyan geumita harta lagée geuyue lé Allah, lagée geuyue lé Rasulullah. Geucok harta gobnyan geubela agama Allah, sampai deungon uroe nyoe harta gobnyan sumbang mantong berjalan di ateueh rhueng dunia nyoe, manfaat keu ureuëng Islam. Tanyoe nyang ka lheueh trok-trok tajak u Arab, nyang jak umrah, nyang na jak umrah, nyang na jak haji, kan mandum tanyoe na tajak u lampôh kurma sigoe sapo kah? Di Madinah, ka na tajak u lampôh kurma. Nyang geupeugah nyan lampôh kurma Saidina Utsman jameun. Man nyoe lampôh kurma Saidina Utsman. Mon ata gobnyan. Mon ata gobnyan. Mon Yahudi baroe jih. Karena Yahudi diilanya ureuëng Islam ipeubloe ié meuhai-meuhai that teungoh musém khueng. Neuyue lé Rasulullah, neuyue jak bloe wasiat bak Saidina Utsman. Geubloe. Ié mon nyan icok, itarek dudoe, ipula bak kurma. Ribuan hektar bak kurma. Iteubiet péng ratusan juta dolar dalam setiap tahun. Padub boh, padub ribée boh ka teudong seumeujid ngon péng boh kurma nyan. Padub boh fakultas Islam ka teudong ngon péng wakaf Saidina Utsman. Nyan nyang geukheun, tanyoe uroe nyoe ureuëng kaya, ngon kaya geutanyoe putra na manfaat keu agama Allah. Bék tapeugah droe teuh kaya, hana yum kaya tanyoe. Inoe geupapa singoh beungoh. Payah teundeuk teungku lam donya nyoe. Ka lheueh hék, ka lheueh geusampôh lé Allah Taala, ka lheueh hék u jaweub jameun geumita, até gadôh-gadôh nyoe. Saidina Ali, ureuëng gasien, tateupeue nyang Saidina Ali nyang gasien. Watée neumeunikah ngon Sayyidatuna Fatimah, ngon aneuëk Rasulullah, hana meulamé nanti. Neuyue mé lé Rasulullah putra nyang muda. Tapi gobnyan meulintée Rasulullah. Keberanian, kejujuran, ilmu nyang na, kecendekiawan nyang na bak Saidina Ali geugabong mandum, timbullah keukuatan besar. Limong droe sagai teungku, ho neuh. Limong droe sagai ureuëng beukeureuja inti. Baroe jih, Nabi sidroe, sahabat peuet droe nyang inti, sahabat-sahabat laén ikot lagée geuyue lé Nabi. Nyoe lé ureuëng nyoe, ureuëng nyang peuet droe nyoe, ataupun na sahabat 10, 10 droe ureuëng siblah ngon Rasulullah, kon Meukah geupeuaman teungku. Trok keunoe u Aceh geutanyoe tareumpok rasakan rahmatan lil alamin. Kan 11 droe sagai ureuëng keureuja kan. Gara-gara hana dawa-dawa. Pakon hana dawa? Geuteurimong keuputusan Allah. Nyang peugah Rasulullah, Allah tukang bri peurintah, Nabi Muhammad tukang eksekusi. Para sahabat menjalani sesuai perintah. Sampai ngon uroe nyoe trok bak geutanyoe tareumpok rahmat. Kan beda that uroe nyoe nyang tanyoe tangani. Peugah droe umat Rasulullah, tapi dawa rata sagoe. I ureuëng nyan jameun peuet, limong, 10 geuh. 11 geuh keureuja. Man saboh donya aman ureuëng, man saboh donya rahmat ureuëng, sampai ngon uroe nyoe mantong teurahmati. Tangieng dalam gampông lagée nyoe, keuchik sidroe. Kuimong sidroe. Nyang hana dawa-dawa. Na cit meunoe, tangieng lam gampông tameudoa bék na lam gampông nyoe. Meunyo na calon keuchik lhée droe nyang meunang sidroe, nyan tina rapat lhée boh rapat nyang sidroe. Keuchik-keuchik hana teupiléh nyan peue rapat droe. Dengki. Han maju bu. Han sép umu dong tu tameudengki-dengki lam donya nyoe. Siat sapo geubri umu lé Allah Taala, peue tameudengki-dengki. Meunyo kana teupeu gohlom habéh tapeulajari kiban cara tairi keu gob. Bék lé meunan lah, kiban keuneuk peugah lé lom hana dong peugah bi. Keuchik sidroe, bui mum sidroe, tuha peuet, tuha lapan. Nyai tuha peuet na meusikureueng, tuha lapan na 15. Struktur gampông meunurot keubutuhan. Na dusun, ketua pemuda lom. Rab sikhan gampông, pimpinan dalam gampông hana jurông, ya hana dawa. Putra tapeulaku sampai jeuet keu dawa, kiban cara tacok keusimpulan sampai jeuet keu paké sabe-sabe syahara. Nan tukang peugah, tajaweueb ya gurée. Pakon lé meunan Nabi ya? Karena geutanyoe nyang tapeujak uroe nyoe ka lheueh tageuyue lé Allah. Nyang tajalani lé geutanyoe ka lheueh tagamanah lé Rasulullah. Pakon hana roh tapeujak ata nyan? Ha, taliwang bak haba bunoe lom. Karena han sép kita memahami syariat Allah, han sép ileumèe. Makanya ilôn lheueh lôn pelajari di Rauhul Mudi beu. Jameun lôn pelajari di Mudi. Lôn pelajari di Kuta Krueng, watèe lôn mantong di Kuta Krueng. Dudoe lôn pelajari watèe Mudi. Dudoe lôn pelajari watèe tinggai inoe bak dayah Rung Mubarakah, bak dayah Abu. Oh, watèe dudoe lôn cok keusimpulan watèe trok u Rauhul Mudi. Lôn pelajari aneuk miet nyang trok-trok u dayah. Berarti meunyoe ini dibiarkan terus mereka dalam kesakitan, tidak akan pernah ada kedamaian dalam dunia. Kenapa rusaknya dunia sekarang? Karena rusak daripada orang yang menjalani agama Allah. Meunyoe tangieng lam Quran, Allah neupeugah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Andai kata gata tateumanyong, pakon ya Allah uroe nyoe bala rata sagoe, ka abéh neubri keu kamoe dalam nanggroe, bala lam laôt, bala di darat, peue teuma nyang ka rayeuk that salah kamoe ya Allah? Allah geujaweueb, "Bima kasabat aidin nas." Bèk bak lôn ka tanyong peue teuma salah kah, ka ci kira-kira keudroe peue teuma salah nyang ka kapeubuet. Mandum tanyoe teungku na salah. Peue salah? Lam gampông rata gampông na keusalahan. Na ureueng hana seumayang gohlom geutem kada, ureueng meuputôh-putôh syahra, ureueng dawa ngon ureueng chik, peurumoh lawa ngon lakoe, lakoe ngon peurumoh geubiarkan aneuk dalam keumaksiatan, lé lakoe hana geuarahkan agama bak ileumèe agama, hana geutem jaga keuluwarga. Jai that masalah, inan mantong teungku ka ubé-bé raya desya. Rata gampông na desya. Hana meucéh gampông tanyoe tok, gampông laén na cit. Peue teuma dawa? Soe lam kawan nyoe nyang hana pernah peusakét até ma meusigoe, nanti jaroe pun bingkai. Mak-mak teuka meuninggai kalau talakèe meu'ah kan. Nyoe geutanyoe nyoe kan ka jeuet keu mak dua. Rata-rata nyoe ka jeuet keu mak. Nyoe mak-mak kamoe dua droe. Aneuk droe na sidroe dua, baik inong dan agam. Kan mandum tanyoe ma na pernah tarasa weueh buet aneuk kah? Walaupun tapeumeu'ah, tapi pernah weueh. Aneuk hana ibu, hana ilakèe meu'ah. Soe lakoe nyang hana meudawa ngon peurumoh, teuh peurumoh nyang hana peusalah lakoe. Saat dawa tanyoe ngon abu aneuk miet, pula meugah-meugah geng ka geulak keu dara barô saboh treuk. Nyan teukaru ju. Lé ureueng agam pike-pike meunyoe le peurumoh geuh nyan troe geuh, hana geuteupeue meutamah deuk. Le keujadian ureueng dua boh peurumoh nyan le deuk ngon droe. Geuwoe u rumoh jih, ka hana iteupeu bu. Geudayang na bu dua nyoe, oh, kupike ka deh-deh. Deuboh sarimi dak, peurumoh dua boh. Cok uroe sarimi pajoh. Geuwoe keudeh u rumoh jih. Kiban ka meusa bu, wah na idi bu jih. Hana cit lom. Sakét teusalah, sehat salah. Beudôh lakoe geuwoe u rumoh jih, teungoh dalam keuadaan hana sehat. Oh, meunyo ka sakét woe keunoe, meunyo teuga woe keudeh. Até geuwoe keudeh ka lagèe dalam masalah. Kheun lheueh buet le éh meulasah ngon rumoh. Woe keudeh itu pintoe. Hai poh 3 malam geuwoe, ataupun poh 2 malam. Tau-tau pintoe, soe luwa. Lôn, oh, kupike ka neuwoe keudeh. Keuneuk buéh luwa lom. Nyoe pakon keujadian lagèe nyan karena pernikahan ngon nafsu, kon gara-gara agama. Nyang keuneuk peugah tanyoe na dawa ngon lakoe teuh. Ureueng nyang dawa ngon lakoe nyan durhaka. Lé lakoe nyang hana geubela peurumoh deungon ileumèe agama, lakoe nyan dayus. Lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," peugah droe beriman, keuluwarga tabiarkan udép meunan-meunan. Nyan lé geutanyoe teuancam deungon neuraka wailun. Tanyoe aneuk, tadeuet-deuet ma, tadeuet-deuet yah. Tanyoe aneuk hana tapeubahagia ma, tapeubahagia ayah. Nyan desya rayeuk. Kan rata gampông na buka. Kan ada lam gampông tanyoe kan na cit. Lam gampông tanyoe tapeugah, "God." Nyoe lakèe meu'ah. Ilang kawé nyoe na ureueng nyang hana seumayang. Na jaweueb ju keunan ngon bagah na jawaban. Na kah? Sama singoh palai, sidroe mantong na ureueng hana seumayang dalam gampông, nyan desya rayeuk lam gampông nyan. Walaupun sidroe geupeubuet, tapi bala teungku baju-baju sapo. Ureueng hana seumayang nyang geuzalém droe geuh. Óh lheueh geuzalém gob, geuzalém droe susah droe. Gara-gara gobnyan hana geuseumayang susah gob-gob. Uroe kiamat bèk tanggung jaweueb. Kan rata rumoh mak kan na ureuëng na jak beuet lah. Artinya rata gampông na ureuëng gohlom jeuet ileumèe agama. Gobnyan han geutem jak meurunoe geuh. U dayah han geujak, u meulasah pih han toe geuh. Meusidroe hana deuh u rumoh. Tapi bèk ilèe tapeusalah, ci pareksa ilèe beuglah-glah, pakon gobnyan hana geujak beuet. Kadang-kadang gobnyan hana breueh i rumoh. Aneuk geudeuk, meunyoe geujak beuet hana geumita, hana geureumpok mita breueh. Meunyoe peureulèe tanyoe taneuk peugöt peuraturan beugöt, maka ci saweue lam gampông. Jak pareksa bak rumoh-rumoh ureuëng. Bèk gadoh tapeudaléh gobnyan hana geujak u meulasah. Masalah gobnyan tanyoe hantom tapeuglah, maka tolong jemput. Meunyoe lagèe nyoe keujadian tatem peugöt, peugöt nanggroe nyoe. Tapi nyoe susah untuk dijalankan kalau kita tidak sepaham, belum sepaham dengan agama. Gohlom seurentak, mangat seurentak bagi ilôn lôn meudoa syara meudoa, ngon lôn peugah-peugah nyoe bacut-bacut, lôn hue céléng tiep malam keu rumoh BMU. Ini sebagai contoh pergerakan. Barô siat tahue céléng, barô dua lhèe thôn peuet thôn tahue céléng. Alhamdulillah na rumoh nyang ka teudong. Walaupun rumoh cém-cém, keu ureuëng hana rumoh nyang geuanggab istana. Na lah 105 boh nyan nyang ka lheueh. Nyang gohlom lheueh na dua boh treuk. Nyang teungoh tapeusapat péng nyoe, ka takheun na dua boh. Meunyoe peugah cukôp jai geuh. Meureutoh ribèe boh rumoh payah tapeugöt. Nyang barô tapeugöt 105 boh. Nyan umat Nabi Muhammad payah tatanggong jaweueb deungoe. Bèk tapike tanyoe ka na rumoh teuka aman. Meunyoe teukeudi reuloh, trok angén, geumpa, tutôp, singoh beungoh dia payah denda di. Uroe nyoe gasien gob singoh gasien geutanyoe. Bèk singoh watèe trok kafé, trok musoh Islam, jak reuloh agama tanyoe, jak reuloh syara geutanyoe, barô tanyoe tapeugah, barô tanyoe teulah teuh. Até aneuk tanyoe, aneuk keumuen tanyoe ka ijok igoe. Maka sebelum terlambat, tolong ditangani. Bèk neupulang bak po nyoe, neupulang bak po jéh. Ilôn lôn jak peugah-peugah nyoe. Ini adalah sebagai lambang ataupun dakwah, lambang pergerakan. Meunyoe tapeugah hana mampu teuh, han mungken ngon péng 10 ribèe até tapeugöt dayah lagèe nyan model Nabi ya. Bang, kak, nek tanyoe jameun, 350 thôn geumuprang. Putra tinggai 350 thôn geumuprang. 350 thôn prang, tapi leupah iwoe Jepang 3 buleuen keumudian, nek geutanyoe geureumpok bloe pesawat kon saboh, dua. Indatu ureuëng Aceh, nek sandang, keunan meugah-meugah nek sandang ureuëng. Nyang keu uroe nyoe nyang ka pesawat imé u Jakarta. Nyang pih meunyoe teukeudi hana geupeuteubiet surat nyan, meusoe tuku. Dua boh geubloe pesawat, nek geutanyoe ngon breueh saboh reugam. Lheueh ijajah lé Jepang, masam hana tinggai. Jepang nyan ibeuh hareuta ureuëng jameun. Itot, itiek lam krueng. Tapi bak sayang geuh keu nanggroe lé nek geutanyoe kareuna geuteupeue droe ka meurdehka, mensyukuri nikmat Allah, geutem jak peusapat breueh saboh reugam saboh seurentak. Geucok péng, geucok breueh, geucok nyang tinggai, geubloe pesawat dua boh. Ka lheueh na seujarah nyang bèk neupeugah nyoe lumpoe nyang hana keunyataan. Nyoe ka tapeugah-peugah sabe-sabe. Ka 5 thôn lôn peusurat ata nyoe. Nyang kupeugah nyoe ka 5 thôn. Tapi alhamdulillah kan hana deuh hasil. Ka lahé si bacut-bacut. Artinya ka na bacut-bacut tangieng. Nyoe ka na keujadian takalon ureuëng gampông nyang bloe bajèe aneuk yatim até beungoh uroe raya. Até malam uroe raya ka pakat peuteubiet aneuk yatim gampông keu keudè. Watèe uroe raya haji, uroe raya puasa, ka na aneuk muda gampông nyang meuripèe-ripèe péng nyang bloe bajèe aneuk yatim. Ka na lam gampông tangieng, aneuk-aneuk muda gampông nyang tapeugah-peugah nyoe. Itreun ju tiep Jumat lam gampông, keutua pemuda itreun ju lam masyarakat, ilakèe idin bak ureuëng gampông, ijak treun ipeusapat breueh. Soe nyang jok péng, nyang jok péng icok péng. Lheueh ipeusapat icok breueh nyan ibagi sama rata. Meunyoe ilang kawé berjalan, maka kalian saudara. Ureuëng droe saudara ngon lôn. Tapi meunyoe nyoe kupeugah hana jalan, ka seb malam nyoe lôn ngon ureuëng droe. Nyoe kujak malam nyoe kuak balah jatah lôn na kuwe-we gampông droe lôn. Man cit sigoe ya gotren we-we nyan. Ka kukira seb ju. Kane sigoe lôn peugah haba, jameun teubalée nyan kana lôn peugah haba. Di mantong meulasah blah nan, jameun blah nan meulasah kan. Balée blah nan kan. Ha, cé ju jameun. Ingat bunda. Ha, baina na. Ha. Limong droe aneuk yatim hana takeunangan ni, hana tapeugah. Limong droe aneuk yatim hana soe bloe bajèe uroe raya nyoe, kurang kubé raya gampông. Meunyoe aneuk muda gampông nyoe keuneuk meusyara, tameusyara. Tapi nyoe ka peujalan laju. Ngon seulamat awak nyoe, bèk jeuet keu peunyakét singoh. Meunyoe hana tajok sapeue kiban cara tapeugah peuraturan. Meunan cit keu ureueng gasien-gasien beuna peurhatian teuh. Sabab nyang ureueng gasien lam gampông syara mak syara ayah teuh. Uroe nyoe tampet-pet mata singoh uroe kiamat, payah tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Keubah keudéh akai brôk nyan. Kareuna kafé watèe ikalon tanyoe ka tampakè, nyan jih kana keuseumpatan. Nyan bantuan-bantuan nyang na lam gampông nyan judul dawa ngku. Sagoe jih jok niti. Sagoe jih jok nono. Keu ureueng peuradha iték thém beuen. Keu ureueng peuradha aneuk meunoe, aneuk noe, hana thém beuen. Dudoe ka tapeugah, nyang salah pimpinan lom. Ha, nyang geutanyoe aneuk manok, aneuk manok teungku bibi. Nyang keu syara droe, aneuk iték jok. Nyan keulompok manok ngon keulompok iték payah beda keureupok, hana tepat lé. Nyan meuéjek-éjek lam keudè kupi. Hei, ka ikheun. Berarti na lam gawe. Nyan na, nyan na ikheun, na teupeu. Ha. Sagoe jih ibi aneuk leumo. Keu keulompok nyoe ijok aneuk kaméng. Ipeugah siplôh aneuk, ditrok tujoh. Nyang ladôm ipeugah ka ipajoh lé po jih. Ka dawa lom. Ka gèt paké? Watèe gèt paké? Ikirém teuk dawa saboh. Nyan meusidroe na saboh blah. Pakon ka awai dawa. Nan teupeue geupeugah lam Quran, nan geupeugah nyoe, nan geupeugah lam Quran. Nah, man kon meunan cara geupeugah keujadian. Neupeugah lé Allah Taala, "Yasudduna an sabilillah. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Kafé ijok bantuan keu ureueng Islam, tujuan jih ineuk reuloh agama. Kiban cara ireuloh? Ngon ipake geutanyoe. Watèe ka dawa ramé-ramé, ngon ka tamupat ka. Watèe ka mupat meutamah desya, watèe ka meutamah desya meutreun teubalah. Nyang teurimong tanyoe lom. Woe bak haba bunoe, di saat geutanyoe hana program droe teuh, maka akan dipeuduek program gob ateueh ku nyoe. Bèk lé tameudawa ngku. Droeneuh adik-adik lôn nyang teungoh jak kuliah, jak kuliah beutôi adoe, beujeuet keu buet. Beubiet-biet jak sikula. Nyang jak beuet, jak beuet beubiet-biet. Nyang mita péng, mita péng beubiet-biet. Nyang gasien meudoa beutiga, bèk gadôh meudawa. Nyang na amanah, na amanah jabatan, kekuasaan geujok lé Allah, gunakan untuk kemaslahatan agama. Itanyoe teungku cem-cem nyang na ileumèe bacut-bacut saboh, maka arahkan orang untuk beribadah kepada Allah Taala. Meunyoe sama-sama geutanyoe tameupeugöt-peugöt, na harapan donya nyoe keu göt, walaupun han göt-göt that. Seumoga meunyoe geutanyoe terus tapeurhatikan kekurangan-kekurangan droe teuh, pasti akan geupeulahé keulebihan lé Allah. Tiga treuk lôn peugah, ngon sabab tapeugöt Maulid Nabi, Nabi hana geupeurunoe tanyoe paki, Nabi hana geupeurunoe tanyoe meudawa. Keupeue tapeugöt Maulid malam nyoe? Maulid adalah lambang perdamaian. Nyoe kan? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak dihadirkan Nabi Muhammad, Allah tidak menghadirkan Rasulullah kecuali hanya untuk memberi ketenangan, untuk memberikan perdamaian, untuk memberikan ketenangan bagi semua makhluk yang na dalam dunia. Meunyoe na masalah barokon lam gampông, malam nyoe ka tapeugöt Maulid inoe di gampông tanyoe. Andai kata na masalah dawa-dawi bacut sapat, hana timang masalah barokon-barokon kada. Sithon dua thon nyang ka u likot, sibuleuen dua buleuen nyang ka u likot, na dawa-dawa dalam masyarakat. Malam nyoe ka selesai dawa nyan. Malam nyoe geutanyoe tasambot kelahiran baginda Nabi Muhammad. Rasulullah telah membawa perdamaian. Jangan ada lagi permusuhan. Meumat-mat jaroe jeuet udeb. Meunyoe na dawa, nyang ka tameuputôh-putôh syara, bèk lé nyang meuceue-ceue pintoe rot, ka jibuka pintoe rot, meujak-jak lom. Gara-gara han sép buet aneuk iték, paki ndang singoh. Kuat jam dah. Han kaya teungoh aneuk iték nyan. Bèk lé, nyang na paki-paki ngon ma ngon yah, meudamé keudéh. Weueh that Rasulullah, meunyoe geutanyoe sabe-sabe tapeuweueh até Nabi ngon tapeubuet desya, weueh keu Rasulullah. Cukuplah kita membuat Rasulullah bersedih. Nyoe ka trok watèe nabi-nabi nyoe tapeukhem lé geutanyoe. Malam nyoe Rasulullah ka neukhem, tapi bèk tapeuklik lé singoh. Nyoe chip-chip lam gampông ka jipeugadôh. Nah, nah. Ha, nyoe lôn peutanggong jaweueb Pak Keuchik. Ha, Pak Keuchik, ha, chip lam gampông neutham. Awak nyoe beuna beuet, sabab droeneuh Pak Keuchik, tanggong jaweueb bak jaroe droeneuh. Meunyo bak lôn tok abian neujok, hai kupike lôn. Neumusyawarah ngon Teungku Imum, neumusyawarah ngon tuha peuet, ngon tuha lapan, kon teuek denda ureueng, bri peumahaman. Itanyoe masyarakat até geupeugah lé Pak Keuchik, nyoe tanyoe keu ka lheueh geupeugah malam jih, bèk lé meunan-meunan, bèk talawan, maka beutapetis. Meunyoe roh geutanyoe ureueng tuha pih nyang peugöt, contoh salah, rakyat hana dong peugah. Meunyoe keuchik geumén chip, rakyat meukat. Ya kan? Ha. Ha, iya hai. Salah dalam peugah. Kami salah na peugah, kalau kema. Salah. Meuseue. Nyoe ka meuseue da peugah. Teukeudi keuchik geumén chip. Mang Teungku Imum geupreh lom, geupreh boh seudeukah nyan. Nyan tangieng bak laén, Teungku. Takalon bak laén, bak geutanyoe inoe lam kawé hana mungken, tawa that ngon dayah Abu. Tanyoe jiran dayah ho. Eh, hai. Undangan malam nyoe awak deungoe dakwah. Eh, mungken man lam gampông nyoe mén chip ipangon na. Ha, hana irok hang ko beutih, ya peugah awak lam kawé nyan mén chip hang ko beutih. Ha, meunyoe teukeudi fitnah, berarti nyang ka surah paling keudua. Teukeudi meunyoe na ureueng han, Abiya nyang kubri buet ilang kawé bah jai bak mén chip. Nyan preh, malam singoh ideh beureunon keu surah. Peugah contoh, pat nyang na kuduek, kuman mi kupeugah peundu. Ngon meuri-meuri ju peudeh. Ha, kon. Walaupun tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, nyang kubri buet kita bukan itu yang kita harapkan. Kita ingin hidup tenang dalam dunia, maka jangan buang-buang kesempatan yang diberi oleh Allah. Semoga istiqamah dalam taibadat, beristiqamah geutanyoe bak tapeujiôh droe dan keluarga daripada buet maksiat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, huköm gala meugala. Peue jeuet dalam agama? Na peurtanyaan bak biru bak keureutah. Assalamualaikum, Abiya. Huköm gala meugala. Peue jeuet dalam agama ataupun peue jeuet bah agama? Gala Teungku, bahasa tanyoe ureueng tuha jameun, bahasa Aceh awai, gala. Makna gala, tapeupinjam harta, tapi tamutang harta gob keu jaminan harta nyang tapinjam, tamutang nyan, tajok harta geutanyoe. Meunyoe bahasa geutanyoe nyan geukheun gala. Contoh, tanyoe na bak-u teulimong bak ataupun bak-u 10 bak. Tanyoe na bak-u, peureulèe pèk geutanyoe meudua manyam meuh ataupun simanyam meuh. Tabeudôh tajak bak ureueng na meuh, "Hai, neubi lôn mutang meuh simanyam." Man putra jeuet keu jaminan, kupeugala bak-u keu droeneuh 10 bak. Geubeudôh ureueng po meuh, geujok meuh keu geutanyoe simanyam. Bak-u 10 bak berarti dalam jaminan geuhnyan. Nyang geukheun deungon gala nyang ka maklum bak geutanyoe, nyang ka maklum bak geutanyoe dalam gampông. Berarti seulama meuh gohlom geupulang lé ureueng mutang, nyan bak-u 10 bak nyan geuék lé ureueng po meuh. Nyan kon boh tok geukoh, situek-situek geupuwoe u rumoh. Tukok-tukok geuangkot, geuleupak-geuleupak hana tinggai. Meunyoe ureueng buloe. Sabab geupeugah gobnyan na meuh geuipat simanyam. Ék jeuet meunan? Han. Keucuali man han jeuet iba nyan, desya, hareuem. Karena kita telah membawa mudarat kepada orang lain. Hora huköm jih intifa' lid dain. Kita mengambil keuntungan daripada mengutangkan harta kepada orang lain. Nan mantong ureuëng meuutang méuh nyoe ureuëng meukarat. Meunyo hana meukarat na geujak meuutang? Hana geumeuutang nyang meuhana meukarat geuh. Geujak meuutang kareuna hana sapeue na. Tabeudôh geutanyoe, tacok bak u gobnyan, u muda tapot. Nyan leubeh parah bak Jepang. Akai, kon Jepang, akai. Hanya meulaya. Nyan teuka keu Jepang bèk weueh-weueh na that. Akai ka lheueh kupeugah nyoe. Akai Jepang. Kon Jepang lagèe nyoe, Jepang jameun. Jepang lagèe nyoe ka carông-carông, mantong jih peugah tanyoe ék, tanyoe ék, ék tok. Ha, peubloe lam buhu tanyoe, bloe ata jih. Ka. Man kiban cara nyang jeuet? Nyang jeuet peuduek jaminan. Neubi méuh keu lôn seumayang, jaminan nyang 4 u na 10 bak. Teukeudi meunyo hana ngon kubayeue méuh droen dalam padum buleuen nyoe, neubi kumutang méuh 3 buleuen, neubi kumutang méuh seumayang, nyoe tanggung tempo 3 buleuen, nyang 4 bak u na 10 bak. Teukeudi meunyo memang hana ngon kubayeue, nyan bak u nyan neujok droen. Sama dengan bak u nyan borok. Nyan nyang jeuet. Huköm borok han jeuet cok manfaat. Han jeuet cok manfaat lé ureuëng po péng, po péng nyang tukang peutang. Han jeuet. Meunyo geucok manfaat bak hareuta gob, nyan gobnyan pih lakée idin. Oh, geukheun lé ureuëng po méuh, "Jeuet Teungku, lôn jok méuh keu droen seumayang, tapi u nyan neubi ku ék ilôn jeuet." Geulakée göt-göt. Lé ureuëng po bak u geupeugah, "Meunyo droeneuh ék kubi, neuék ju man, meunyo peureulée-peureulée neuék ju." Ateueh nama lakée, kon geupeugah syarat, barô kubi, beukabi lôn ék u. Nyan han jeuet u. Nyan ka tapeugah syarat, han jeuet. Teukeudi geuék u lé gobnyan, tamutang méuh seumayang, bak u na 10 bak, 10 goe ék, kana méuh ngon dua mayam nyang geubloe, nyang ka glah utang. Nyan hana payah bayeue lé méuh. Pakon, gobnyan ka geuék u nyan. Nyang sakét, méuh pulang lagée thot, bak u tanyoe tukok-tukok habéh. Nyan inan han jeuet, han jeuet galai. Nyang jeuet borok nyan, bukon peuduek nyan keu jaminan. Ha, ka. Selanjutnya, dong keuneuk tanyong Nabi ya, peue huköm dendam? Payah untuk tapeumeu'ah. Kiban pertanyaan. Abiya peue huköm dendam? Hai dendam meudendam desya. Han jeuet dendam, hareuem keu soe tadendam. Hai keu ureuëng peusakét até tanyoe, keu ureuëng cok ata tanyoe, keu ureuëng ilanya tanyoe. Meutadam itu, han jeuet keu hana geupeurunoe nyan. Dan nyang jeuet keu peutanyaan lom, nyang cukup susah abiya bak tapeumeu'ah. Memang nyang pakon payah bak tapeumeu'ah, sabab meunyo tapeumeu'ah tamong syeuruga, ipeugah lé Iblih bèk kapeumeu'ah ilée, teungoh teuka tuha tapeumeu'ah. Ladôm na ureuëng that, nyang droe ku meunyo meunan ku na peumeu'ah keudeh. Nyang kon-kon buet kah. Nyan dum di ilanya kah kapeumeu'ah, bèk piah na utak kah. Nyan bèk na peuteh ureuëng kheun nyan, nyan Iblih nyan, hi ureuëng. Huköm dendam meudendam tak boleh. Haram. Allah Taala hana geudendam meunan. Man pakon bak tapeumeu'ah nyoe payah that, memang payah. Memberi maaf itu lebih sakit. Geuyue saba. Saba ju keudeh bak sakét nyan. Memang bersabar itu susah. Menyia-nyiakan pahala yang kita dapati melalui kesabaran, itu bodoh. Ka geubri pahala lé Allah. Memang tanyoe sakét, geuyue saba. Peue treuk makna saba? Peumeu'ah kai peubuet brok u tanyoe. Peumeu'ah bèk tadam. Ha, bak peumeu'ah nyan geuyue saba. Membutuhkan kesabaran yang kuat untuk bisa memaafkan. Karena sakét that. Adak sakét peumeu'ah ju keudeh. Peutheun sakét nyan, geukheun saba. Oi lôn hai kusaba model-model nyan. Bangai nyan, Allah Taala geuneuk bri pahala melalui saba, tanyoe han teutueng. Pakon han ék tatueng? Karena lé geutanyoe han sép, han sép ileumèe makrifat teuh. Han deuh taeu lé geutanyoe putra balasan nyang keuneuk bri lé Allah keu geutanyoe meunyoe tatem peumeu'ah. Nyang jelas, innallaha ma'as sabirin. Ureueng nyang saba nyan sabe-sabe dalam pertolongan Allah. Geupeugah lé ureueng meunyoe duek-duek nan sakét, han ék tasaba. Saba na bataih. Nyang geukheun saba hana bataih. Meunyoe saba tapeubatah, berarti hana saba. Karena awak kheun sabar itu ada batasnya loh. Meunyoe ureueng geupeugah sabar itu ada batasnya, cit tan saba bak keu phon kon. Phon kon ju hana saba. Saba nyang geukheun saba ka hana batah. Kesabaran itu tiada bertepi. Kesabaran itu tiada berpinggir dia. Dia itu pemberian Allah. Geujok kepada até nyang luwah. Meunyoe até nyang luwah iman, até nyang göt, nyang göt pemahaman, maka tidak ada kesusahan. Biasa mantong nyan. Tanyoe teusakiti, até peusakét, igob sakét. Nyan soe salah? Peue salah awak peusakét, peue salah geutanyoe nyang sakét? Salah tanyoe. Pakon até peusakét, sakét? Ci meunyoe teukeudi kheun lé gob, takheun tanyoe, ka pike kah teuh ka kheun keunoe sakét até ku. Hana kuat, hana sakét lom até ku. Ka kheun ju lom, nyan hai kheun lé. Item kheun gara-gara tapeugah sakét. Nyang ladôm-ladôm si ureueng jih nyan tugaih. Na ureueng lam donya nyoe si tugaih sakét-sakét gob. Itanyoe tugaih lam donya nyoe theun-theun sakét. Biasalah tugaih baju-baju teupok. Tameugöt-göt, bèk tameudawa-dawa, bèk tameudam-dam. Dalam seumayang, pertanyaan selanjutnya, lam seumayang pruet aneuk gaki hana jam ngon musalla. Dan dalam seumayang, siat-at geugeureuhem, ék sah seumayang. Meunyoe geureuhem han sép syarat, han sah. Hai peue, bacut-bacut. Hana peue urusan. Sang-sang leungoe meunasah. Meunyoe geureuhem nyang jeuet nyang tanyoe teungoh tabaca rukon wajéb, han jeuet tabaca lé kareuna gatai that rukon, nyan jeuet geureuhem untuk jeuet baca. Tapi meunyoe kon nyan alasan, han jeuet. Óh lheueh nyan até tasujud, aneuk gaki geutanyoe teuéh. Kiban teuéh? Lagèe iték meulangue geupeugah meunyoe kheun bahasa ureueng jameun. Gaki até ka sujud bèk lagèe iték meulangue. Iték até meulangue, gaki teuéh. Nyang beutôi óh watèe tasujud gaki tanyoe beuteudong. Aneuk gaki tanyoe beuteudong. Beukeunong pruet aneuk gaki ngon tika musalla. Bèk keunong rueng gaki. Nyan han sép anggota sujud, membawaki kepada han sah seumayang, keucuali na halangan-halangan nyang udhur nyang geubolehkan. Nyang teuh udhur nyan, nyan hana mungkin tateukeudi inoe karena baru tatu'oh teukeudi meunyoe sép bukti dan kasus. Ka. Selanjutnya, Abian nan lôn Salman. Nyoe. Meunyoe tanyoe na ngon, tapi ngon hantom seumayang. Tapi jih seuring imeuseudeukah, beutôi. Watèe meuninggai kiban ureueng nyan, Abian. Nyan kutu'oh mai droe. Ada tu'oh. Boh ka nyoe kutanyong bak droe. Itanyoe kôb jumôt tameuseudeukah. Han jeuet tangieng ureueng susah. Si aloh-alah taju, nyang bèk tapakat nyang keujak u meulasah. Meunyoe meuseudeukah sabe até, nyang hase kayém seumayang. Trép-trép meuninggai geutreuk, gobnyan jumôt. Meunyoe peue laén bèrèh. Teuroyong geujak, bantu ureueng geutem, tuleueng geuphui. Bèrèh laju. Nyang hana geutem nyan seumayang. Tiba-tiba ureueng nyoe meuninggai. Óh watèe ka meuninggai, kiban ureueng nyan teutrok lam kubu. Nyang meunan geutanyoe. Kiban kujaweueb. Enoh droeneuh. Kiban hi keu ureueng nyoe trok lam kubu. Maksud jih meunan, ék tamong syeuruga. Han. Berarti ka lheueh geujaweueb lé ureuëng nyoe, han. Ka ilôn kon bak ureuëng nyan, Nabi, aku nanya. Bak droeneuh, adak bak lôn, han cit. Pakon han? Syeuruga droeneuh, oh kon. Tajeuet peugah han karena na hadis. Neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé Saidina Umar lom, lheueh neupeugah lé Nabi, neupeugah lé Saidina Umar. Uroe kiamat singoh, seawal-awal pemeriksaan pertama setelah iman pada hari kiamat adalah bah seumayang. Allah Taala nyang brat geupareksa that-that, nyang paleng brat geupareksa uroe kiamat seumayang. Lheueh geupareksa iman, geupareksa seumayang. Meunyoe beureh seumayang, beureh peulaén. Adak kureueng bacut sapat, ék itôb lé seumayang. Dan biasa meunyoe ka beureh seumayang, peulaén han kureueng. Tapi meunyoe hana beureh seumayang, adak beurangkaban le amal laén han ék itôb. Iza salahatis shalah, salahat sairu a'malih. Kalau bagus salatnya, maka baguslah ketinggalan salat, ketinggalan amalannya. Tapi meunyoe rusak seumayang, maka rusaklah segala amal kebaikan. Desya hana seumayang, han ék itôb ngon pahala jak haji. Salah bak tapeubuet ibadat laén, tapi beutôi taseumayang. Seumayang hana tinggai-tinggai dan beutôi geuteurimong lé Allah. Meunyoe seumayang ka geuteurimong, Allah nyang na geumeujanji nan teupeu, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Hana geumeujanji pat laén bak ibadat laén. Nyang na geumeujanji lé Allah ngon gara-gara seumayang jiôh bak buet salah. Itanyoe na ibadat laén hana taseumayang. Nyan meunyoe hana seumayang, teungku, hana meupat dong uroe kiamat. Meupakiban cara meunuju tameudoa bak Allah, watée tameuseudeukah, takheun, "Ya Allah, ngon beureukat lôn meuseudeukah nyoe neubi lôn bék tinggai lé seumayang." Ya, meunan. Neubi keuluwarga-keuluwarga lôn beugeutem seumayang. Sabab seumbahyang nyan rayeuk that. Ureuëng hana seumayang bacut saho ngon Iblih. Iblih han tem sujud keu Allah Taala sigoe, geupeuwajéb tamong neuraka lé Allah. Tanyoe manusia tapeugah droe Islam, taseumayang meusaboh rakaat tan. Iblih tok sigoe hana sujud. Itanyoe ka meuthon-thon hana sujud. Soe parah tanyoe ngon Iblih? Hana jiteupeue, ha? Kok keunong wai rumoh tanyoe? Parah tanyoe, naudzubillah min dzalik, maka tataubat. Ha. Tapi, bék sampai tanyoe la taqnatu an rahmatillah lam Quran. Bék kecewa hati, bék putus asa. Mohon bak Allah beugeubri pertolongan. Assalamualaikum, Abiya. Kiban huköm tahibah harta keu aneuk inong mandum? Sabab hana aneuk agam, peue jeuet hibah keu aneuk inong? Nyoe na peurtanyaan, na sidroe ureuëng geuhibah ubena harta nyang gobnyan miliki keu aneuk inong mandum. Pakon geuhibah keu aneuk inong? Gobnyan nyang na geubri lé Allah Taala aneuk inong. Hana geujok aneuk agam. Geujak hibah keu aneuk inong mandum, ék jeuet? Nyan jeuet ngon han teugantung niet geuh. Hibah jeuet. Meunyoe salah niet desya. Pakon hibah mandum keu aneuk inong, man daripada icok lé wali, oh nyan desya geuh. Man pakon desya keu ilôn kujok keu aneuk droe? Peue tujuan neujok keu aneuk mandum sehingga hana neukubah beu? Mubacut hana neukubah. Hai meunyoe teukeudi hana kujok keu aneuk mandum, hana kupeugah surat keu jih. Teungoh icok lé awaknyan, icok lé wali. Meunyoe reuncana tanyoe kon meutahibah, tapeubloe bandum, tameuseudeukah bandum, tawakaf bandum, han takubah hak wali, kareuna geutanyoe kriet bak icok lé wali, beungéh teuh keu wali, nyan desya. Kareuna wali geutanyoe na hak bak harta keuluwarga. Tapi, meunyoe teukeudi geujok kon gara-gara bék icok lé wali, hana peue-peue. Berarti nyan ka masalah ngon niet lah, ka meurusan ngon até. Teuma biasa lagée nyan tadeungoe-deungoe, keupeue neuhibah mandum daripada icok lé wali. Lôn nyang mita jih nyang kuet, teutalakée bak jih han ibi. Ha, nyan beureukat nyan. Ha, nyan ureuëng cok, ureuëng plueng bak hak wali, desya. Assalamualaikum, Abiya, waalaikumsalam. Ha, lôn tanyong bacut. Nyoe. Nyang peurtama, manok lôn itoh boh bak umpung droe. Soe po di umpung itoh? Manok lôn itoh boh bak umpung droe, ka beutôi. Tapi ijak manok teutangga, ijak toh boh sajan manok lôn, ka geuitoh. Nan mantong manok, nan mantong manok, pane juri eumpung droe ngon eumpung gob jih tu. Nyang keudua, biasanya kan kai mutôh-tôh, kai tu. Manok teutangga itôh boh bak eumpung manok lôn. Dan ikarôm lé manok lôn. Kiban taweuek. Ka kuma. Na meunan seutempel meuri. Nyoe bah hana cap bak ulée manok. Nyan meunoe cara weuek cit tanyong ngon teutangga. Hah? Manok teutangga isilingkuh boh. Ha, yak toh boh, yak toh boh. Lampu manok tanyoe, manok tanyoe teungoh itoh boh. Dan na yak jak manok gob, yak toh boh bak bungong tanyoe masih. Itanyoe hana tabileueng-bileueng. Padum boh itoh lé manok tanyoe hana tadub, manok gob pih hana tadub. Kon leubuet céh treuk nyang tukang karôm manok tanyoe. Nyang toh manok gob ikarôm lé manok tanyoe. Pun na cok ongkoh karôm lom. Nyan ka na huköm laén lom treuk. Nyan ngat bagah putôh jawaban musyawarah ngon manok teutangga. Peugah beugét-gét, geukheun lé manok teutangga, kheun lé po manok reudeh, ha, po manok ureuëng jih. Nyang gét-gét aneuk manok lôn, nyang cidra-cidra aneuk manok kah. Nyan hana teupat huköm, hana teupat sidang nyan. Nyang beutôi tameujeuet-jeuet ju keudeh, nyan syubhat. Meunyoe dawa biet-biet, cok manok jok Teungku Imum ju keudeh. Ha, bah geuhuköm lé Teungku Imum. Ha, sabab nyan ngon sineuk aneuk manok nyan dawa hana gét até teuh, hana ikhlas, jeuet keu asoe nuraka teudeungoe Teungku. Kon manok jeuet keu asoe nuraka, tanyong. Ha, bèk takheun ngon pah, ka toh beuleu. Ha, até kali karôm, hana pura-pura tanyong. Nyan pancuri, kon pancuri nyan peurampok. Sabab ka tateupeue han tapeuruhoe. Tapi meunyoe hana tateupeue yak toh, dudoe karôm lé manok tanyoe dan céh, nyan syubhat. Syubhat pakriban? Nyoe tageutanyoe, kadang ata gob. Nyang keujeuet beugöt-göt tanyoe lam gampông sampai dawa-dawa, ka meunan. Nyan sama si ma ai. Lagèe boh iték lam blang, teungoh blang luwah. Iték ureueng kandang imeu'en lam blang nyan. Iték ureueng lam kawi imeu'en lam blang nyan. Iték awak gampông nyan pih keunan imeu'en. Ataupun ijak lam blang jih, nyang iték awak peuuek pih keunan ijak nyan jak. Oh, watèe musém luwah blang, musém meu-ueh nyan iték ka itamong mandum lam blang nyan. Bak sibeungoh meureumpak trok boh ateueh, nyan teupo boh iték. Iték droe na, iték gob na, iték ureueng laén na. Bak sibeungoh tareumpok trok boh iték saboh, ateueh-ateueh nyan teupo boh, nyang beutôi boh iték. Nyan kon boh geutanyoe boh iték. Sabab ramé-ramé iték nyan. Meunyoe tacok payah peugöt pengumuman. Ataupun meunoe aju, sigohlom treun u blang nyan, sigohlom iték tapeuleueh lam blang beuna pengumuman. Nyan ka tapeuleueh iték lam blang. Meunyoe na itoh boh, soe-soe nyang reumpok, nyan boh ureueng nyan. Jeuet, jeuet takheun ramé-ramé. Nyan barô haleue. Ha, meunyoe hana desya teuh. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Bacut pertanyaan dari lôn tuan, mungkin jeuet geutanyong bak dia nyoe. Gurèe, tajok kafarat puasa bak ureueng ék jeuet? Memang keu ureueng geujok. Tajok, tayue boh kafarat puasa bak ureueng ék jeuet? Jeuet. Kiban makna, hai meusti tanyoe na tinggai puasa, payah boh kafarat, ka teulat takada ataupun lain sebagainya. Ngon aturan-aturan boh kafarat. Tapeugah treuk hai neuboh sa kafarat lôn, tayue bak ureueng laén. Ata tak geutanyoe, breuh-breuh tanyoe, tajok bak ureueng, neuboh siat, tawakilah, jeuet. Ha, sabab jih buet nyang jeuet tapeubuet keudroe teuh, na nyang jeuet tayue bak gob. Na cit buet nyang jeuet tapeubuet keudroe teuh, jeuet tawakilah bak gob. Kon mandum buet nyang jeuet tayue bak droe, nyang jeuet tapeubuet keudroe, jeuet tayue bak gob. Sabab na buet nyang jeuet tapeubuet keudroe teuh, jeuet tapeubuet, jeuet tayue bak gob. Tayue jak mé peurumoh tanyoe masa bak gob jeuet. Ha. Ha, nyang jeuet-jeuet hi. Ha, Assalamualaikum, Abiya. Kiban tahadapi suami sering membuat zalim, baik perkataan maupun perbuatan terhadap istri dan anak. Kiban kujaweueb jih po. Lakoe brôk akai, babah geuabah ureueng inong. Asai ka trok u rumoh mulai bak pintoe rot geumpép-pép sampoe u likot rumoh gohlom geupiôh. Geukheun barangkapeue keu aneuk keu peurumoh, kiban tahadapi lakoe nyan, saba. Man ék tasaba model-model nyan. Nyan meunyoe biet neusaba syara meutuwah droen jeuet keu aulia. Nyan neukira ju neusaba nyan geulantoe neumeuratéb. Geulantoe neumeuseulaweuet, até pép-pép lakoe neukheun, "Subhanallah, subhanallah." Ibeudôh lakoe meubungéh ju-ju teungoh gob peugah ba ka kheun nyoe ka kheun jih, "Astaghfirullah." Kiban tapeugét, mai tanyoe nyan meunyoe kon lakoe nyan jameun pih pulang jih lam maya. Hana tateupeue meunan. Nyan cobaan lam udeb na bacut-bacut sapo. Kiban tahadapi nyang bék neubalah. Nyang beutôi, bék ikheun keu droe sigoe, neukheun gobnyan dua goe. Bék ikheun keu droe barangkapeue, neucok bungkôh nak plueng rumoh droe. Nyan dosa, anjeut. Saba. Nyan nyang göt. Meunyoe han tatem saba, keupeue tameukawen jameun. Ka hana kuteupeue meunan akai, meunyoe tateupeue berarti hana meuruboh. Nyan kan ureueng agam mantong, dak bri nyoe meunan cit. Ha, assalamualaikum, biar lôn keuneuk teumanyong. Bacut jeuet. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Beutôi. Seseorang, nyan janji Allah, seseorang melaksanakan salat dengan rajin dan taat, namun perbuatannya setiap hari serba kekejian. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana hubungannya dengan kalimat yang tersebut di atas? Atas jawaban kami ucapkan terima kasih. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar" dalam Al-Quran. Sesungguhnya dengan salat itu dapat mencegah dirimu daripada perbuatan yang salah. Kejadian yang terjadi di lapangan, salat tak pernah kita tinggalkan. Ada orang rajin salat, tetapi maksiat jalan terus. Kemana itu? Ibadat terus dilakukan, kemaksiatan berjalan dengan normal. Bagaimana kita memahami "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar"? Janji Allah tak salah. Man meunyoe hana salah, gobnyan ka geuseumayang. Pakon simantong rhot dalam buet salah? Kon seumayang nyang salah. Tanyoe seumayang mungkin gohlom göt paih. Kadang hana paih Fatihah, hana paih nyoe, hana paih jih. Seulama mantong na sesuatu nyang salah, nyan sama dengan sembahyang nyan han normal ngon geutanyoe. Man geupeugah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar", sembahyang nyang pakiban nyang ék jitham geutanyoe daripada buet brok. Sembahyang nyang pakiban nyang ék jitham geutanyoe daripada buet salah. Lagée geupeugah lam ayat laén, "Qad aflahal mu'minun, alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Ureuëng nyang sembahyang nyang hadir hati, nyang hana lé jimeurawi pikeran deungon seumayang, nyan seumayang model-model nyan teungku nyang barô teunang geutanyoe deungon godaan nyang na dalam dunia. Berarti payah beutôi lom. Wallahu.